distribuisaun livru didátika no ekipamentu ba eskola hotu iha territóriu nasionál. Ikusliu, ita ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentu, tanbasá maka ezekusaun orsamentu orijinál ba edukasaun tarde no oinsá retifikativu ne'e bele rezolve problema hirak ne'ebé ha'u temi. Dala ida tan, ha'u hatete katak, tanba edukasaun importante be, tuir loos tempu barak atu ko'alia, maibé ida-ne'e maka ita-nia regras ne'ebé ikusliu. Obrigadu, Señora Prezidente. Senhor Primeiro-Ministro, foram nove deputados é que falaram, e o Governo tem 27 minutos para responder. Embora haja perguntas, mais de uma pergunta feita pelo deputado. Senhor Primeiro-Ministro, o tempo é do Governo. Muito obrigado, Senhora Presidente. Bom dia ba senhores no senhoras deputados sira hotu. Ohin ha'u rona ko'alia kona-ba lian portugés, tanba buat ida-ne'e maka loron ida loke ne'e, loke ho diskursu em português. Maibé, hakarak dehan katak ami lori proposta ne'e, i ha'u temi ba dehan katak ami haree ho sistema ida rigorozu tebetebes, hamutuk ho ministériu hotu-hotu. Karik maka Ministra da Edukasaun temi iha audiénsias, loos duni buat ne'e sei fó impaktu, ne'e la signifika katak sira sei la partisipa. Tanba atu haree didi'ak karik, iha edukasaun pré-eskolár, kone 1025 dólares de'it. Iha fali ensinu báziku, husi 2 milhões 985.802 dólares, ko'a 23.640. Iha fali ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál, husi 590.635, ko'a maka 16.531. Barak liu mak iha funsionamentu dezenvolvimentu institusionál nian. Maibé, ita balun temi ratifikativu, ida-ne'e la'ós orsamentu ratifikativu, orsamentu retifikativu. Atu dehan de'it katak ami mai lori mós ho pedidu urjénsia ne'e, tanba ita buka atu balansu, responde ho di'ak krize ne'ebé mosu husi rai-li'ur. Ha'u hatene katak ita-boot sira koñese mundu di'ak liu ha'u, maibé ita labele asegura katak funu besik atu hotu ona. Mezmu ke funu hotu agora mós, supply óleu, mina, sei susar uitoan. Tanba ne'e mak ami halo inisiativa ida-ne'e, hodi haree katak karik ita dehan estrada sira ba to'o áreas rurais importante tebes tanba baze ba ema moras ba tratamentu, labarik sira bele ba eskola, mina iha tempu ida krítiku tebetebes ba mundu tomak, la'ós ba ita de'it, mina sai importante liu. Loos duni, karik ita-boot sira temi edukasaun, edukasaun, labarik, futuru, buat sira-ne'e hotu, ita hein took. Tanba iha orsamentu 2027 nian, ita-boot sira bele ezije ba ami, tau matan nafatin ba. Hodi haree se kontinua, se la kontinua, oinsá. Tanba loos duni ami sente problema profesores, ita-boot sira mós akompaña, sira hein beibeik ha'u. Profesores, Kestaun ida ne'ebé lori tempu tebetebes atu rezolve, mas sira konsege duni adapta an, rekoñese katak presiza duni sistema di'ak ida, tanba lae ita tama de'it, ita tama de'it, ne'e ami la'ós governu sira anteriór lae, sala ne'e ami-nian hotu. Ne'ebé, ha'u sente katak saida maka preokupa ita-boot sira kona-ba edukasaun iha orsamentu mai ne'e ba 2027, ita-boot sira bele tau, hodi ami haree tanba iha 2027 mós ami sei konsidera nafatin problema ida mina. Mina ne'e la'ós atu sosa de'it, mina ne'e problema é sé maka atu fa'an mai ita. Tanba rai barak, ita haree kompara de'it ho Indonézia, sira iha 250 milhões, ita 1 milhão. Ne'ebé sira presiza liu mina duké ita. Tanba ne'e, husu ba ita-boot sira katak ami komprende tebetebes ita-boot sira-nia preokupasaun, mas ha'u dehan tiha ona, ami halo ho sistema ida rigorozu hasai saida de'it, tanba hotu-hotu tenke kontribui ba responde ba situasaun krize daudaun ita la'o ne'e. Merenda eskolár, deputadu Gabriel responde tiha ona, ha'u la'o hale'u uitoan, la'o hale'u ne'ebé ha'u rona katak krítika kona-ba lori kareta 100, ema barak tebes ba catering, catering. Loos, ne'e sala ami-nian duni. Maibé, ba asiste iha munisípiu sira, estrutura tomak, hodi fó-hatene ba sira, oinsá, sé mak haree ne'e, sé mak haree ne'ebá, i merenda eskolár mós, hodi bolu fó importánsia liu ba iha produtu lokál husi kada eskola, iha suku ka postu. Ne'ebé, ami komprende tebetebes ita-boot sira-nia atensaun, ami agradese tebetebes bolu atensaun ba ami, maibé tanba ami husu medida urjénsia ne'e, tanba ita atu aprova tiha hodi osan ba mina ne'ebé ita sosa tiha ona bele fasilita nafatin vida ekonómika no sosiál nasaun nian ohin loron nian. Iha problemas barak, mas ha'u sente katak ne'e la'ós tempu loloos atu responde, tanba ba ministra, kona-ba uma profesór sira, sira bá ona, uma la iha, kona-ba sertifikadu, sertifikadu falsu. Buat sira oioin de'it, ne'ebé eskola CAFE, la'ós eskola kafé, kafé ne'e Atsabe. Ne'ebé eskola CAFE, buat sira-ne'e hotu, ami simu ho laran luak preokupasoens no propostas ne'ebé ita-boot sira fó mai, ami sei konsidera iha orsamentu ba 2027. Obrigadu. Obrigada, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Atu haktuir de'it palavra sira ne'ebé mak Sua Exelénsia hato'o tiha ona, ha'u hahú husi Señora Deputada Sancha Paixão Bano. Loos duni, hanesan ha'u esplika tiha ona katak, mezmu ke iha kortes iha nivel de ensinu sekundáriu jerál, tékniku vokasionál, maibé ho montante ne'ebé mak ki'ik, i ha'u dehan hanesan ohin katak, nafatin, ami jere, halo nafatin ezersísiu internu, i mós ba formasaun dos profesores, orsida ha'u sei esplika tanba iha señór deputadus barak mak ko'alia kona-ba formasaun dos profesores, maibé antes ha'u atu ko'alia, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun boot katak ha'u hetan Pergunta sira ne'ebé maka, ba ha'u, ha'u sente katak pergunta sira ne'ebé mak pertinente, maibé diferente ho situasaun hirak liubá. Entaun, ne'e mais asuntu tékniku ne'ebé mak papél Ministériu Edukasaun nian duni ke ami tenke responde i kontente tebetebes tanba ita-boot sira inteira tebetebes asuntu Ministériu Edukasaun nian. Ha'u fó parabéns ba ilustre deputadu sira husi bankada do governu, no mós bankada de opozisaun, mak durante ne'e nafatin fó apoiu mai ami. Ha'u kontinua, estuda ho, la quer dizer dehan ho korte sira-ne'e atu halo estudante barak falta oportunidade ba edukasaun. Maibé Ministériu Edukasaun nafatin iha momentu sira-ne'e kontinua hatuur sistema. Entaun, saida mak ami tenke halo, ami tenke jere duni ami-nia jestaun internu. Jestaun internu. I ha'u liga kedas mai ohin kona-ba viajen estranjeiru, viajen lokál. Loos duni, labele ko'a orsamentu viajen lokál. Ha'u la dehan, ha'u maibé tenke halo jestaun. Por ezemplu, ema ne'ebé mak atu bá halo ba viajen lokál, liuliu nia atu bá eskola, pelumenus nia tenke komprende kona-ba asuntu pedagojia, nia tenke komprende kona-ba kurríkulu, nia tenke komprende kona-ba jestaun eskolár. I dala ruma sasán sira hanesan ne'e la atensaun i akontese. Entaun, ho korte sira-ne'e, halo chamada de atensaun ba Ministériu Edukasaun atu hadi'a liután ami-nia jestaun interna, atu haree katak karik ami iha buat ruma ne'ebé mak ladún loos. Entaun, ida-ne'e momentu di'ak ba ami atu halo, korrije ami-nia an, i tanba ne'e mak señór sira lalika preokupa, tanba viajen lokál ne'e nafatin. Ita iha ne'ebá, ita iha inspetór eskolár, ita mós iha mentór sira. Inspetór eskolár sira iha ona orsamentu ne'ebé maka tinan ida-ne'e mós ita tau orsamentu espesiál ba apoia inspetór eskolár sira atu nune'e bele reforsa liután sira-nia prosesu inspesaun ba eskola sira i inspetór eskolár sira mós ita fó formasaun ba sira kona-ba pedagojia, jestaun eskolár, nune'e mós ba administrasaun eskolár. Entaun, iha ida-ne'e, atu hatete de'it katak, mezmu ke ami tenke halo mudansa orsamentu husi viajen lokál ba item sira ne'ebé mak karik nesesita, ne'ebé mak hetan impaktu husi kortes, nafatin la iha problema. I ha'u hakat liu ba señora deputada Laurentina, señora, ha'u hakarak hatete katak profesores bolsa de kandidatu hotu-hotu simu sira-nia saláriu ona. Favór ida atu konfirma fali Ministériu Edukasaun, maibé informasaun loloos katak sira hotu-hotu simu sira-nia saláriu, inklui mentór sira balu ne'ebé mak iha semana atrás ko'alia kona-ba sira ne'ebé mak seidauk simu saláriu, sira hotu-hotu simu sira-nia saláriu ona. I kona-ba rezidénsia dos profesores, ne'e tama iha infraestrutura eskolár, ne'ebé mak sai prioridade primeiru iha programa do Ministério da Educação, ha'u hanoin ko'alia kona-ba kualidade de ensinu, Ministériu Edukasaun, husi programa lima ne'ebé mak ami iha, ami fó importánsia ba infraestrutura eskolár, kurríkulu, jestaun eskolár, formasaun dos profesores i inkluzaun. Inkluzaun ha'u liga kedas ba ohin señora deputada Lígia ninia statement kona-ba EMULI, ne'e parte ida husi programa prioridade Ministériu Edukasaun nian mak parte kintu ne'e inkluzaun. Dala ida tan katak ida kona-ba diploma falsu, agora iha prosesu, Ministériu Edukasaun kontinua verifika, halo verasidade husi dokumentu sira ne'ebé mak tenke sai husi Ministériu Edukasaun, ha'u hanoin ida-ne'e mós avansu boot ida ke konsege deteta, i situasaun ida-ne'e talvés akontese tempu barak ona, maibé desta vez ita konsege deteta situasaun ida-ne'e. I haree liu fali ba señór deputadu António Verdial, kona-ba merenda eskolár, ohin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ko'alia tiha ona, maibé iha 2026, iha mós dekretu konjuntu ida entre Ministériu da Edukasaun, Ministériu da Saúde, Ministériu Administrasaun Estatál, ami hamutuk hodi haree ba asuntu merenda eskolár. Karik ami presiza liután maka, ho ita-boot sira-nia apoiu, ami presiza liután maka, presiza mós de'it iha nutrisionista ruma iha ita-nia eskola sira, atu garante katak ai-han ne'ebé mak sira prepara, tebetebes duni tuir menu ne'ebé mak iha, i nune'e mós nutrisionista sira bele haree tanba esperiénsia ha'u foin daudauk ha'u iha enkontru ida ho CPLP, nune'e mós iha sesaun ida espesiál kona-ba asuntu merenda eskolár, ita-nian sei falta duni, mak ita presiza liután iha nutrisionista iha ita-nia eskola sira. Señór deputadu António, ezekusaun Ministériu Edukasaun nian la tarde, maibé ezekusaun Ministériu Edukasaun nian até à data ami talvés ke to'o ona 36 ou 39%, por isso ami la iha ezekusaun ne'e la'o di'ak. Depois, Señór deputadu Joaquim ne'e, falta profesores ho kualidade atu hanorin língua ofisiál, liuliu língua portugeza. Exelénsia, atu fó-hatene katak, dezde Timor ita ukun rasik an, ita halo tipu de formasaun oioin tebetebes iha Ministériu Edukasaun, liuhusi INFORDEPE. Bacharelatu aseleradu, bacharelatu noturnu, kursu komplementár, Formar Mais, formasaun kontínua i formasaun indusaun sira. Esforsu sira ita halo hotu kedas. I ita mós halo kooperasaun ho países CPLP, liuliu ho Portugal, i agora daudaun ita iha Brazil ne'ebé mak ajuda hela ita, esforsu hotu ita halo. Ita halo, maibé, sin, implementasaun ne'e karik la hanesan seidauk to'o buat ne'ebé mak ita hakarak. Maibé ha'u hakarak fó informasaun ida katak, de faktu, ita hatete dehan katak estudante sira la hatene portugés, ne'e dala ruma ladún loos tanba kada ezame nasionál, valór ne'ebé mak aas liu ne'e, valór língua portugeza. Mezmu ensinu báziku, nune'e mós ensinu sekundáriu. I mezmu asin, iha teste ba bolsa de candidato dos professores, ne'ebé mak Ministériu Edukasaun halo ona teste ba 35 mil candidatos. I valór mais altu ne'e é língua portugeza. Tanba ne'e karik ita ladún iha, la ko'alia iha ita-nia vida kotidiana, mas não quer dizer ita la hatene. Ema barak hatene, maibé ladún ko'alia. I depois, kona-ba pré-eskolár, sin, pré-eskolár iha ne'ebá, ita halo, maibé ita uza dehan, sira la aprende teoria, maibé sira halo resposta fízika totál. Sira husi kansaun, por ezemplu, ha'u karik dadeer ne'e ita presiza kanta uitoan karik, por ezemplu, ita dehan, "O meu chapéu tem três bicos, tem três bicos, o meu chapéu." Ne'e labarik sira aprende portugés liuhusi kansaun, i sira liuhusi jestu. Ita seidauk hanorin be teoria ba sira, maibé ita hanorin ne'ebé la'ós katak la hanorin língua portugeza, maibé hanesan ha'u esplika tiha ona iha ne'e, baibain sira uza, ita uza progresaun linguístika, husi halo transferénsia husi koñesimentu língua ida ba língua seluk ne'e, metodolojia ne'ebé mak uza iha nasoens sira iha países do mundo ne'e, ke la'ós Timor-Leste de'it mak bilingue, maibé nasoens, 100 e tal nasoens mak bilingue. Entaun, ita aplika métodu ka teoria ne'ebé mak hanesan mós nasaun seluk aplika. I ba, ha'u hanoin ha'u-nia resposta mak ne'e, i ha'u fó apresiasaun boot ba señora deputada Lígia, señora deputadu Armando, no señór deputadu Gabriel, ne'ebé mak fó hanoin di'ak tebetebes mai Ministériu Edukasaun, ho pontu sira ne'ebé mak nafatin ami toma nota ba preokupasaun sira-ne'e hotu, i dala ida tan ha'u hato'o ha'u-nia apresiasaun boot, ho hakru'uk ba señór deputadu sira, i apresia tebetebes ita-boot sira-nia preokupasaun, atensaun ba Ministériu Edukasaun, ho objetivu atu hasa'e kualidade edukasaun, hasa'e kualidade edukasaun, mak ohin Ministériu Edukasaun hatuur ona prioridade lima, sistema ne'ebé mak metin atu bele garante kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Obrigada. Distintos deputados, e registro pela segunda vez ha'u la fó ona, porque devia ter feito, não. Ha'u fó tempu barak tebes atu intervein ba proposta ida. Ne'ebé, distintos deputados, tempu ikus ha'u fó ba proponente atu retira ou mantein. Tem 1 minuto. Di'ak, obrigadu. Primeiru ha'u atu hatete de'it katak ha'u mai iha ne'e la'ós konvensa Primeiru-Ministru tanba ha'u-nia projetu ruma. Maibé ha'u mai iha ne'e konvensa katak edukasaun iha kraik ne'e presiza duni osan. Ne'e maka ha'u mai ko'alia konvensa Primeiru-Ministru. La'ós tanba ha'u konvensa para atu hetan projetu ida. Obrigada. Segundu, atu hatete katak osan mós ki'ik ka boot, maibé ida-ne'e mak ita presiza tenke tau ba edukasaun. La'ós dehan katak osan ki'ikoan be, porsentu ki'ikoan ne'e, osan la vale. Ba ita-boot sira mak la vale, maibé ba ha'u, osan ne'e boot duni para atu oinsá para atu bele hadi'a kualidade edukasaun iha kraik. Tanba ne'e maka ha'u hanoin, maske ministra ko'alia, Primeiru-Ministru ko'alia, deputadu sira ko'alia, la konvensa ha'u ba ida-ne'e. Maibé ikus mai atu hatete katak ho ha'u-nia konsiénsia, ha'u retira ha'u-nia proposta ida-ne'e. Obrigada. Muito obrigado, distinta deputada. Proposta número 17B retirada. Ne'ebé ita prepara ba votasaun, distintus deputadus, ba orsamentu do Ministério da Educação. Prepara os cartões. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério da Educação: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e, orsamentu do Ministério da Educação pasa. Distintus deputadus, hakat ba ministériu tuirmai, iha ministériu tolu ne'ebé la iha proposta, ne'ebé ha'u husu ba señora sekretária, por favor, procede à leitura. Tuirmai ita bá iha Ministériu do Ensino Superior, Ciência e Cultura, salários e vencimentos, mantein, bens e serviços correntes, 1.305.959, transferências públicas, mantein, capital menor, mantein, capital de desenvolvimento, 64.196, total, 6.246.602. Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Salários e vencimentos, mantein, bens e serviços correntes, mantein, transferências públicas, 698.203 dólares, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 199.410.081. Ministério das Obras Públicas, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas, 119.918.321, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 227.108.892. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ida-ne'e tanba la iha proposta, ha'u sei limita por kada ministériu bankada ida, ida, ema ida mak intervein. Pedidos de esclarecimento. Ne'ebé ha'u fó ba sira ne'ebé rejista ne'e. Hahú señór deputadu António Verdial de Sousa. Muitíssimo obrigadu ba biban ne'ebé mak Prezidente haraik mai ha'u. Ita ko'alia kona-ba orsamentu retifikativu, kestaun prinsipál maka atu asegura katak fundu Estadu nian la lakon no hatán ba krize enerjétika no inflasaun globál. Ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, pergunta sira ne'ebé ho kualidade hanesan deputadu ha'u bele foka ba ezekusaun orsamentu, kualidade edukasaun no kbiit ekonomia estudante sira. Pergunta dahuluk, tanbasá presiza halo mudansa ba orsamentu iha área ida-ne'e? Rua, oinsá krize mundiál no falta enerjia impakta atividade iha universidade públiku, iha ne'e Universidade Nasionál Timor-Leste, espesialmente Institutu Politékniku? Ba datoluk, ha'u husu atu iha loron primeiru ha'u ko'alia kona-ba asuntu adidu edukasaun ne'ebé iha Jakarta. To'o ne'ebé presiza informasaun mai atan ha'u hanesan deputadu. Obrigadu barak. De seguida, a senhora deputada Maria Anabela Sávio. Obrigadu ba tempu i bondia ba Prezidente i Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, distintus deputadus sira, elenku governantes tomak, i audiénsia no povu biberes no mauberes tomak. Señór Primeiru-Ministru no Señór Ministru Obras Públikas, bazeia ba rezultadu audiénsia dehan orsamentu retifikativu ba 2026 la afeta ba projetu sira iha territóriu Timor laran tomak. Maibé iha terrenu, projetu estrada Trisula Lospalos ba Me'e-Hara para tiha ona. Governu aloka orsamentu 1000 de'it no obriga empreza sobu tiha estrada. Agora estrada nakfila ba tahu laran. No ekipamentu pezadu sira dada an husi terrenu ona. Povu mak sente terus no sai vítima. Se osan la to'o, tanbasá mak tenke hahú? Se la iha planu, tanbasá mak tenke promete? Povu la husu buat barak. Povu husu estrada di'ak de'it. I labele sobu depois husik povu mak terus iha tahu laran. I projetu públiku tenke iha responsabilidade. Labele halo povu sai vítima ba desizaun governu nian ne'ebé la maduru. Señór Ministru, husu ho lian klaru ba povu Ermera, Alas no Manatuto, tanbasá governu hamate Road Rehabilitation Humboe Ermera husi 500 mil nakfila ba zero. Estrada Alas Bedaberek mós 500 mil nakfila ba zero. I governu ko'alia dezenvolvimentu rurál, maibé korta 80% até 90% ba estrada Baguia, Gleno, Aileu, i osan restu uitoan de'it. Empreza sei para no kria fali obra abandona. Orsamentu retifikativu 2026 la lori solusaun. Maibé mai ho atu retifika fallansu planeamentu no korta ligasaun ekonomia povu ki'ik nian iha foho, hodi fakar osan ba projetu elite iha Dili laran de'it. Señór Primeiru-Ministru i Señór Ministru, projetu 50, deskulpa, 5, iha Suai ne'ebé hetan korta 50%, ne'e maka moru protesaun ba ponte sira iha autoestrada Suai, autoestrada ne'e i presiza esklaresimentu. Se ita korta tiha iha metade husi osan moru protesaun nian, bainhira udan tun mai no mota sa'e, sé mak atu responsabiliza? Muito obrigada. De seguida, a senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, senhora Presidente. Bom dia, bom dia ba kompozisaun da meza, bom dia mós ba señór Primeiru-Ministru i elenku membru governu sira hotu, distintas e distintos deputadus sira. Ha'u-nia pergunta ba Ministério das Obras Públicas, liuliu ba kortes ne'ebé maka Ministériu Obras Públicas hamutuk ho Fundu Infraestruturas kontribui ba orsamentu retifikativu, ho kortes ne'e to'o 60 milhões kedas ba projetus infraestrutura sira. Maibé ha'u hakarak hatene projetu sira ne'ebé maka agora realiza iha Dili laran, por ezemplu, ita-boot sira, iha semana ida nia laran de'it, ita-boot sira halo eviksaun no sobu iha fatin haat lima dala ida. Em termos técnicos, tékniku sira hasoru difikuldade boot atu responde ba kestaun eletrisidade, bee moos, tanba ha'u foti de'it ezemplu hanesan iha Dili laran, ita-boot sira sobu iha fatin tolu haat dala ida, fornesimentu bee moos ne'e, ema sira iha Bee Timor-Leste, BTL, iha difikuldade boot atu providensia bee moos ba populasaun sira, embora ita iha ona tanke bee ne'e mais de 3000, mas la sufisiente nafatin atu fasilita bee moos ba fatin sira ne'ebé maka afetadu husi eviksaun sira. Entaun, se fatin sira ne'ebé maka agora sobu hotu ona ne'e, Señór Ministru, indemnizasaun ba populasaun sira oinsá? Se ita dada beibeik, koitadu, sira la iha serteza ba sira-nia fatin ida seguru atu sira bele hela. Se iha fatin balu ke kuaze uma ne'e destroi kompletamente 100%. I sira la hatene atu bá iha ne'ebé. Enkuantu sira seidauk iha serteza kona-ba bainhira loos mak hetan indemnizasaun. Agora ho korte ida 60 milhões ne'e, sei iha garantia ka lae até fim de dezembro, sira sei hetan indemnizasaun atu bele iha fatin ida ne'ebé adekuadu, dignu ba sira bele hela fali. Ida tan, ha'u hakarak husu Señór Ministru atu bele halo intervensaun lalais iha estrada iha suku Haikoni, Osohuna ho Afalauikai Baguia nian. Estrada kotu totál. I iha semana kotuk ema hulan de'it pasiente sira, pasiente husi mota sorin, lori ba mota sorin, atu bele asesu ba ambulánsia multifunsaun, tanba kareta para dook, estrada kotu totalmente. Ne'ebé se bele Señór Ministru favór ida halo kedas intervensaun rápida ba estrada hirak ne'e. No ikus liu, konstrusaun, ha'u hakarak hatene de'it, konstrusaun ba International Convention Center, ne'ebé maka governu halo ona lansamentu. Iha ka lae orsamentu iha 2026 nian iha OGE, atu halo konstrusaun. Tanba se la sala halo ona lansamentu primeira pedra, mas la iha previzaun osan ba ida-ne'e. Ne'ebé ita atu halo, ita atu prezidénsia ASEAN Summit iha 2029, ho ida-ne'e mak objetivu ida-ne'e mak ita harii Convention Center ne'e, mas osan la prevee iha ne'ebá. I agora daudaun kortes ne'e atinje ona to'o 60 milhões. Oinsá konstrusaun ba International Convention Center ne'e? Obrigada. De seguida, dou a palavra ao senhor deputado Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba membru meza tomak, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, no membru governu hotu, no maluk deputadu tala sira. Ita la iha proposta, maibé ha'u husu de'it esplikasaun kle'an ida husi Señór Ministru Obras Públikas sobre ita-nia orsamentu ne'ebé hetan kortes, maibé relasiona ho dezenvolvimentu ne'ebé maka iha tantu iha nasionál, i iha mós rurál, la'o, i balun, servisu balun ne'ebé maka hanesan hotu ona mós balun seidauk hetan pagamentu, balun abandona hela. I depois kona-ba ita-nia populasaun sira ne'ebé maka hetan ba eviksaun mós seidauk hetan sira-nia indemnizasaun ba sira-nia hela fatin ne'ebé maka hanesan governu atu halo alargamentu estrada ne'e, sobu ne'e. Até à data kuaze barak maka seidauk hetan indemnizasaun. Tanba ne'e maka hanesan kona-ba iha Ministru Obras Públikas ne'e, klaru ke ita halo ezersísiu internál atu halo kortes orsamentu sira ba iha kada ministériu. Maibé tuir ha'u-nia hanoin, ministériu sira ne'ebé maka hanesan importante tebes atu responde ba nesesidade báziku ninian, liuliu ba infraestrutura báziku sira, tuir loos ne'e, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru mós presiza haree. Tanba até à data ne'e, ita-nia infraestrutura báziku sira ne'e seidauk alkansa 100%. Maibé ho ita-nia orsamentu kada ministériu sira ne'ebé hetan kortes, sá tan iha Obras Públikas, prejudika tebes ba ita-nia dezenvolvimentu iha rurál, iha nasionál to'o rurál sira, kona-ba infraestrutura báziku sira. Ida-ne'e mak ha'u husu de'it ida-ne'e. Sá tan ita-nia komunidade sira ne'ebé hetan eviksaun iha Dili laran de'it mós. Maske ami deputadu sira-ne'e la iha kbiit atu fó indemnizasaun, lian-laek. Mas reprezentante nafatin sira, de vez em quando sira ko'alia, sira-nia uma hela fatin ne'ebé sobu mós até à data ita-nia governu ida-ne'e seidauk responde osan ba sira atu hadi'a sira-nia uma. Ida-ne'e maka presiza husu esplikasaun kuandu orsamentu ne'e kortes tan hanesan ne'e, hanesan prejudika ka lae. Obrigadu. De seguida, ha'u atu husu de'it ba distintus deputadus sira, foti liman dala ida, para ha'u bele halo jestaun. Porque senão a gente não sai daqui. La iha propostas. De seguida, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Ha'u iha pontu rua atu hetan esklaresimentu husi Ministru Obras Públikas. Primeiru pontu kona-ba osan ida tau iha manutensaun rotina ba estradas nasionál ho rurál. Segundu pontu kona-ba naran saida ka be populasaun sira ne'ebé sofre eviksaun ne'e nia direitu. Selu ona kestaun. Primeiru, sira ne'e, manutensaun ne'e, señór Ministru, deputadu, ministru, PM, PR, liu hotu husi estrada sira Timor laran. Tinan-tinan, ita tau osan ba manutensaun rotina. Mas ita haree iha valeta sira-ne'e, fo'er, tempu udan mai, bee sobu estrada. I até agora estrada kuak barak-barak iha liuliu rota nasionál. Husi Dili ba Natarbora, por ezemplu. Estrada sorin-sorin ne'e du'ut mak taka estrada. Valeta sira-ne'e entupidu hotu. Be osan manutensaun rotina ne'e ba iha ne'ebé? Uza ba saida? Nasionál mak halo hotu ka, ka kompeténsia balu fó ba munisipál? Se kompeténsia balu fó ba munisípiu, tanba sá mak la halo? Ministru, governu sentrál ninia intervensaun to'o iha ne'ebé? Tinan-tinan ita tau osan ba manutensaun rotina. Estrada la aat nafatin. Liuliu ida Alkatraun tiha ona ne'e. Alkatraun kapás tiha, mas bee ba estraga, tempu udan bee estraga tiha. Depois, ministru liu ba haree hela, fila mai nonook tiha. Ha'u presiza esklaresimentu. Ida be efeitus hosi, segundu kona-ba efeitus hosi eviksaun, liuliu Dili laran, ha'u ko'alia populasaun balu. Liuliu populasaun família sira ne'ebé, sira-nia rai ne'e rai privadu. Ministru selu ona hira, rekompensa ona família hira? Ha'u hatene katak barak seidauk simu. Rai privadu, rai Estadu diskutivel. Direitu orizontál tanba rai Estadu. Mas direitu vertikál, uma. Rekompensa ona hira? Tanba se populasaun lubuk ida mak sofre ida-ne'e ba dezenvolvimentu. Sira la rejeita dezenvolvimentu, mas sira mós labele lakon sira-nia direitu hanesan sidadaun. Ha'u presiza esklaresimentu. Distintus deputadus, pergunta halo ona, repete tan ita susar, ne'e? Tempu mak la'o ba nafatin, molok atu hakat ba oin, ha'u fó pedidu pontu de ordem, señór deputadu José Virgílio. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia respeitu tebes, prezidente. No mós komponente meza, no mós ba señór Primeiru-Ministru, no mós ba membru governu sira hotu. I ha'u-nia pontu de ordem ne'e, ha'u hakarak hato'o mós katak ami deputadu ne'e, afinal de contas, ami la halo servisu duni. I apresia ba nonu governu, tanba nonu governu la'o duni, ministru, señór Primeiru-Ministru la'o duni ba fatin sira haree valeta ne'e. Ami mós haree hela, señór Primeiru-Ministru tun rasik hodi fó hanoin ba xefe suku, xefe aldeia sira, mós hamoos hela valeta sira-ne'e. Ne'ebé ha'u deputadu ohin ko'alia ne'e loos duni, ami deputadu sira la halo servisu duni. Ne'ebé mai ne'e ita foti fali asuntus loron segunda ho tersa nian. Obrigadu. Distintus deputadus, rejistu mai nafatin, mas ha'u hatete ona ohin, la iha proposta kada ministériu um deputado. Ne'ebé tuirmai señór deputadu Florentino. Obrigadu, Prezidente, komponente meza, señór Primeiru-Ministru, membrus do governu, kolega deputadu sira. Ha'u sente ne'e momentu oportunu atu aproveita husu de'it pergunta ba señór Ministru Obras Públikas. Momentu oportunu tanba ha'u husu de'it, iha semana rua tolu liubá, señór Ministru, iha kuadru avizu Ministériu Obras Públikas nian, adjudikasaun projetu lubuk ida iha Uatulari, señór Ministru, fó de'it ba maun-alin sira. Se ita-boot hakarak atu rona loloos, haree iha intervensaun loron hira kotuk bá, Para talvés señór ministru bele haree ho didi'ak, feen, oan, família, prima, primu mak manán de'it projetu ne'e. Ha'u hakarak hetan esplikasaun ida-ne'e. Señór ministru, ha'u liga mós ba ida-ne'e, ba projetu sira família nafatin mantein, sira ne'ebé manán projetu iha Uatulari ne'e. Bandidu kualidade manán mós iha Ataúro, Maubisse, Tasi Tolu, Tibar, ui. Kompañia ida-ne'e supraordinária. Kompañia ne'e foin mosu horisehik hodi ba rua, ita-boot hatene ona nia kualidade halo servisu ne'e modelu ida ne'ebé. Ita-boot iha ona garantia de kualidade, mak ema ida loos de'it mak manán iha territóriu nasionál. Señór ministru, hateke halo didi'ak, buat ruma la loos. Ema CNRT seluk mós kala iha ona karik. Tanba ne'e kompañia ida-ne'e sai loos supra estraordinária, be fó loos de'it nia mak manán. Obrigadu, ha'u hakarak hetan esplikasaun ida-ne'e, señór ministru. De seguida, dou a palavra ao senhor deputado Marcos Xavier. Muito obrigado, señór Prezidente, kompozisaun meza, señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membrus governu sira, kolega distintu, distinta deputadu, média no povu rona-na'in. Iha dadeer ida-ne'e, ha'u halo nia intervensaun tanba iha Komisaun E, membrus Komisaun E no membrus Komisaun C mak husu fali pergunta, maibé iha audiénsia, Ministru Obras Públikas esplika iha fatin ida-ne'e, iha mós komisaun esplika klaru, buat ne'ebé ba orsamentu ne'ebé husi Obras Públikas nian ko'a, ne'e la iha nia impaktu ba iha projetu sira ne'ebé mak iha. Maibé, teki-teki, kolega sira-ne'e husu tan pergunta ne'e iha fatin ida-ne'e, ne'e mak hodi ha'u para atu oinsá, atu mós fó hanoin ba kolega sira-ne'e para bele hatene. Kona-ba obra sira ne'ebé maka durante ne'e ba lansamentu tiha la la'o, nia prosesu ne'e la'o hela, ne'e iha audiénsia, Ministru Obras Públikas relata iha fatin ida-ne'e, ba komisaun rua, iha Komisaun E ho Komisaun C. Ho buat ne'ebé maka ohin, distintu deputadu balun kestiona kona-ba tenderizasaun. Tenderizasaun ne'e iha nia mekanizmu ketak. Ha'u hanoin, se kompañia ida bele hetan ida rua ne'e depende ninia oinsá ninia kualidade ou ninia dokumentu ne'ebé mak prova katak nia bele hetan. Ha'u hanoin tanba ne'e mós timoroan, maibé, ho ida-ne'e ha'u hanoin, señór ministru mós tenke tau kestaun uitoan, bele haree, i ba futuru labele akontese tan ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u atu hato'o iha momentu ida-ne'e. Obrigadu. De seguida, dou a palavra à senhora deputada Olinda Guterres. Obrigada ba oportunidade, Sua Exelénsia, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál. Señór Primeiru-Ministru, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru no komitiva tomak, kolegas deputadus, maluk rona-na'in sira, ha'u-nia bondia ba hotu. Ha'u la'ós atu intervensaun para atu señór ministru responde, Obras Públikas responde, maibé ha'u foin daudauk semana liubá kotuk ha'u-nia maun mate, ha'u bá iha ne'ebá, ema apresia ita-boot nia servisu. Señór Ministru Obras Públikas, ha'u la'ós ko'alia hanesan ne'e atu ita-boot atu fó projetu ba ha'u, lae. Ha'u la hatene karik projetu. Maibé ha'u haree buat ne'ebé mak loos. Iha, ha'u fó parabéns ba ita-boot tanba buat ne'ebé maka iha intervensaun semana hirak liubá ha'u foti kona-ba estrada, ha'u boot kona-ba ninian, loos ona, servisu ministru, parlamentu ninian, dehan anotadu. Entaun loos ona, ha'u husu loos ona, mezmu ke ha'u la to'o bagian, maibé loos ona, daqui a nada, boot kona-ba mós estrada bele tama ona. Hein Viqueque ba, boot kona-ba mós seidauk. Ne'ebé ha'u hanoin, señór Primeiru-Ministru, hotu-hotu ataka maka Ministru Obras Públikas. Entaun saida maka ita bele halo, ou governu bele halo, se bele karik, governu aumenta osan boot, montante boot, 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 boot ba iha Ministériu Obras Públikas atu nune'e bele halo atendimentu ba estrada sira-ne'e, bele ema labele kritika. Ha'u hanoin buat ke, segunda, tersa ninian mak haree ami deputadu sira foti fali ne'e mak ha'u ladún gosta. Ohin dehan proposta la iha, mezmu ema na'in rua tolu ko'alia mós to'o ona agora, ko'alia, ko'alia ne'e ita hadau antena. Ema ne'ebé la haree estrada ne'e tanba nia la la'o. Fiskalizasaun nia la'o sees tiha, vidru hasa'e, vidru metan tiha ne'ebé nia la haree rai. Mais ou menus ida-ne'e mak ha'u hato'o ba señór Primeiru-Ministru, señór Primeiru-Ministru bele karik ba iha Ministériu Obras Públikas, ita-boot rona rasik ba, hotu-hotu mak ataka mak estrada, ataka mak indemnizasaun, ba sira-ne'e, ne'ebé oinsá maka ema labele kritika governu, bele aumenta tan de'it orsamentu ba iha Obras Públikas, tanba ne'e todan, todan tebetebes. Segunda, tersa Obras Públikas ne'e tilun diuk. Mais ou menus ida-ne'e de'it mak hato'o, señora Prezidente. Obrigada barak. Molok hakat ba oin, iha pedidu pontu de orden, señora deputada Bendita Muniz Magno. Obrigada, Prezidente. Ha'u hato'o bondia ba ita hotu, tanba 1 minutu. Ha'u hakarak fó hanoin fila fali ba Prezidente. Ohin hatete katak não há proposta, não há discussão. Maibé ita, Prezidente rasik hatete dehan kada bankada ema ida de'it. Mas se ita bankada ida-ne'e ema ida de'it, entaun ita mós tenke kumpre ka? Kumpre ba ita-nia liafuan. Depois, Prezidente mós tenke hatene, kuandu intervensaun ka buat ida la fokus ba iha orsamentu retifikativu, ha'u hanoin Prezidente tenke buka atu bele haree ba ida-ne'e. Obrigada. Distinta deputada, obrigadu ba ita-boot nia observasaun, mas são três ministérios, ministériu tolu. Ne'e mak kada ministériu bele fó deputadu ida. Tá bem? Ne'e regras, ne'e guiaun. Ita lee ekis fila fali, ha'u agradese ba ita-boot nia observasaun. De seguida, señora deputada Hermenegilda da Costa. Obrigada ba segunda oportunidade i iha ne'e ha'u-nia informasaun ba Señór Ministru Obras Públikas, no mós iha pergunta ida ba Señór Ministru das Obras Públikas. I bazeia ba realidade agora daudaun atuál governu halo hela eviksaun husi Becora ba iha Fatuahi, entaun estrada diresaun husi Becora ba iha Hera, taka. I barak liu komunidade sira uza fali estrada husi Metiaut ba iha Hera. Karik Señór Ministru karik orsida iha tempu bele liu bá haree, tanba horisehik ho horibainrua komunidade sira ne'ebé maka uza estrada iha ne'ebá, diresaun husi Metiaut ba iha Hera ne'e, iha parte klaran ne'e rai-rahun maka'as loos. I piór liután, empreza refere la tau sinál ruma iha estrada katak iha oin ne'e iha hela konstrusaun estrada. Entaun prejudika ita-nia populasaun, ita-nia funsionáriu sira ne'ebé mak servisu iha área Hera nian. I tanba ida-ne'e mak Señór Ministru bele fó atensaun ba empreza ne'ebé maka kaer obra iha ne'ebá. Segundu, Señór Ministru, ami akompaña hela durante nonu governu ninia atividade katak kuandu halo lansamentu iha munisípiu sira, i Primeiru-Ministru ho membrus do governu sira tun direta ba halo lansamentu. Ha'u hakarak husu de'it, Señór Ministru, estrada ida husi Lautém ba iha Lospalos, se la sala, primeira pedra ne'e iha outubru, fim de outubru. Tuir prosesu aprovizionamentu legál katak depois de lansamentu ita fó fulan ida ba empreza atu mobiliza ekipamentus ba iha fatin refere. Maibé realidade ami haree katak husi fim de outubru até agora ita tama ona iha fulan juñu, entaun iha fulan ualu. Señór Ministru bele fó informasaun katak servisu husi estrada Lautém ba iha Lospalos ne'e atinje ona pursentu hira? Maka ne'e de'it, Señora Prezidente, muito obrigada. De seguida dou a palavra ao senhor deputado Manuel Noronha. Obrigadu ba oportunidade, Exelénsia Señór Prezidente do Parlamentu Nasionál, Exelentísimu Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, elenku governamentais, meza no distintu deputadu sira, média no povu rona-na'in hotu mak ami respeita. Bondia ba ita hotu. Primeiru, agradese ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ohin ita tama ba segunda faze diskusaun ba espesialidade. No ita espera katak diskusaun ne'ebé la'o di'ak, no susesu atu nune'e bele entrega podér tomak ba governu atu ezekuta nia programa bazeia ba planu ne'ebé mak iha. Tuir fila fali, ami apoiu totál, ami apoiu ba programa redusaun orsamentu retifikativu husi Ministériu Obras Públikas, parese haree ba parte importante ne'ebé maka atu bele hala'o iha ministériu no governasaun ida-ne'e. Maibé ami husu rekomendasaun ba señór ministru katak ita hatene udan boot foin daudauk ne'ebé mak ho intensidade estrema fó inundasaun iha fatin-fatin, estrada iha área rurál, ponte, rai taka estrada, ne'e afeta tebes ba ita-nia komunidade sira atu lori produtu mai iha merkadu. Ita hatene katak ita-nia komunidade iha Timor laran kuaze 70% ne'e dependente ba produtu lokál ne'ebé mak iha. Sira atu hetan osan presiza, sira atu lori sasán ne'ebé mak hosi sira-nia hela fatin mai iha merkadu. Maibé, ita espera katak ho situasaun ne'ebé mak ita-nia komunidade sira hasoru, governu bele halo atendimentu ne'ebé mak di'ak, urjente, hodi nune'e bele fasilita fila fali ita-nia komunidade sira atu lori sira-nia produtu mai merkadu, i atu fasilita mós ita-nia oan sira bele asesu ba edukasaun ne'ebé mak di'ak. Señór Ministru, foin daudauk ita hatene udan boot iha Same, inundasaun afeta ba irrigasaun no ponte, muru protesaun sira hanesan Waiberek, Kolkau, liuliu Maubere Ulu, iha suku Betano. Projetu muru protesaun ida ho totál distánsia 630 metros. Ne'ebé mak konstrusaun ne'e la'o atu hotu ona. Foin daudauk ne'e mota sobu hotu kedas. Ne'e signifika katak presiza iha adisionál ou tau fali orsamentu foun ida para halo konstrusaun ba área refere. Tanba ida-ne'e maka ita presiza duni haree ida-ne'e. Tanba área ida ne'ebá ne'e, primeiru natar husi Betano, i husi Fatudu nian mós iha balu iha ne'ebá. Presiza ita haree ida-ne'e para atu bele tau prioridade atu nune'e bele hadi'a muru protesaun ne'e tanba ne'e afeta kedas ba iha irrigasaun ba natar iha Betano nian. Ita espera katak governu iha seriedade no responsabilidade ba hodi hala'o atendimentu ne'ebé mak iha situasaun emerjénsia, no mós ba atende ita-nia komunidade sira-nia nesesidade ba futuru ne'ebé mak ho di'ak ho responsabilidade. Obrigadu. Antes de continuar, o pedido de ponto de ordem, senhor deputado José da Cruz. Obrigadu, Prezidente. Ha'u segundu de'it, deputada Bendita ho Prezidente nia resposta. Maibé hanesan ne'e iha be, se ministériu tolu tutuir malu. Ha'u ne'e antes Prezidente autoriza ne'e konfirma uluk. Tanba dala ruma ema na'in-tolu iha ministériu ida. Nia intervensaun ba asuntu ida de'it. Entaun hakarak dehan hanesan ne'e, kada ministériu nia asuntu la hanesan. Se lae ema na'in-tolu husi bankada ida-ida ba asuntu ida de'it. Entaun ita la konsege distinse didi'ak saida mak ita atu halo intervensaun ka iha pontu de orden. Ha'u ne'e ida-ne'e mak hakarak be segundu de'it. Obrigadu, Prezidente. Distintus deputadus, o orsamentu i o retifikativu la'ós para rezolve asuntu hotu. O Parlamentu iha mekanizmus de fiskalizasaun, debate com o governo e outros tipos de mekanizmu. Agora, mai iha ne'e mai ita lori buat hotu, orsida ha'u sei limita señór ministru, asuntu ne'ebé ligadu, porque deputadu ida atu ko'alia, ha'u la hatene atu ko'alia saida. Tá bem? Ho respeitu tomak. Agora, ita mak tenke fokus, ha'u hatete. Retifikativu la foti tan osan fundu minerais. Jestaun internu, o papel do fiscalizador está ali. Agora, se ita la halo te époka do orsamentu maka ita lori hotu segunda, tersa mai ne'e, deskulpa. Tá bem? Ne'ebé ha'u kontinua. De seguida, dou a palavra ao senhor deputado Armando dos Santos. Di'ak, obrigadu dala ida tan. Bondia ba Prezidente, ba kompozisaun da meza, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós ba governante sira hotu. Ba ita hotu, ha'u hakarak apresia ba ita-boot sira tanba iha Ministériu Ensinu Superiór, maske iha kortes maibé la iha proposta. Ha'u apresia ba ida-ne'e. I segundu, ha'u hakarak atu ko'alia mós kona-ba obras públikas. Será que korte sira-ne'e la iha impaktu ba projetu estrada sira ne'ebé agora la'o hela, inklui iha munisípiu Lautém. Tanba munisípiu Lautém, loloos ne'e primeira pedra ne'e iha dezembru, la'ós outubru, iha dezembru, janeiru, fevereiru, marsu, abríl, maiu, agora paradu hela. Hamoos de'it iha ninin sira-ne'e, mas to'o agora seidauk iha kontinuasaun. Será que korta sira-ne'e la iha impaktu, sei iha kontinuasaun, tanba povu sira hein hela ida-ne'e. I ami povu ki'ik sira-ne'e, ami la preokupa kona-ba sé mak atu manán projetu ka, sé mak atu kaer projetu, ami la preokupa ida-ne'e. Ami presiza mak projetu sira-ne'e, ida ne'ebé mak manán tenke aselera para rezultadu ne'e hatudu ba povu. Povu ne'e presiza estradas, la'ós presiza ida be projetu ka hadau malu. Tan ida-ne'e mak dala ruma be kolega sira deputadu sira iha ne'e ko'alia hasesu malu kona-ba projetu sira ka sé mak atu manán ka, ami povu sira ami la preokupa, ami presiza mak projetu sira-ne'e tenke iha rezultadu para povu sira aproveita tanba ne'e osan povu nian. Ami la haree ida be família ka alin ka sé de'it, ami presiza projetu ne'e tenke susesu. Muito obrigado. Ikus liu ba intervensaun, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u ba direta de'it. Ha'u sekunda ho ita-boot observasaun ohin ne'e. Ne'e ita mai diskute orsamentu retifikativu. Ne'ebé ita fokus de'it ba iha asuntu ne'e. Tanba ne'e la'ós orsamentu be anuál ida, esa ita debate ne'e. Maibé, husi intervensaun sira hotu lori ha'u atu hatete hanesan ne'e. Afinal das contas, ita hotu hakarak estrada di'ak para produtu bele mai. Ita-nia intervensaun sira-ne'e hakarak dehan katak estrada tenke di'ak, loke halo luan. Kontraprodutivu kedas ho balun dehan katak loke estrada luan halo saida, motór iha Timor ne'e sura ho liman de'it. Afinal das contas, ita hakarak estrada luan, estrada di'ak. Balun hatete dehan, importante mak sesta bázika. Estrada ne'e la importante. Mas afinal das contas, representante do povo e povo presiza estrada para produtu bele mai. Ha'u sekunda prezidente bankada PD ne'e. Estrada ne'e importante duni. Ne'ebé, ha'u-nia observasaun hanesan ne'e, señora Prezidente. Estrada importante, la'ós sesta bázika maka importante. Obrigadu. Ha'u fó pela segunda vez, a senhora deputada Anabela. Prezidente, ohin ha'u pontu de orden ne'e, tanba deputadu balun hanesan hatán fali ha'u-nia preokupasaun ne'ebé ohin ha'u hato'o. Ha'u hakarak hato'o tanba iha momentu tempu audiénsia ha'u la hato'o ba señór ministru, i señór ministru la esplika klaru mai ha'u. Entaun ha'u tenke problema ne'ebé povu enfrenta iha baze ne'e, ha'u tenke levanta iha fatin ida-ne'e para ministru fó resposta, hodi nune'e públiku iha, povu iha baze ne'e bele akompaña no hatene. Ha'u la'ós atu be, iha tempu audiénsia ne'e ita mesak entre ministru ho deputadu sira. Ne'ebé ida-ne'e mak importante. Obrigadu. Distintus deputadus, hatán malu ne'e normál hela. Ne'ebé lalika alérjika. O deputado do governo responde o da oposição, não é a primeira vez e não será a última. Ne'ebé agora mai ita hakarak ida ne'ebé mak di'ak liu. Ne'ebé distintus deputados, foram 11 deputados é que falaram. O governo tem 36 minutos, mas dala ida tan ha'u husu ho respeitu ba senhores membros do governo. Halo kontente ema hotu, ita sei la iha dalan. Responde o que tem a ver com o retifikativo. Ida-ne'e de'it. Muito obrigado. Tempu ha'u entrega tomak ba señór Primeiru-Ministru ho membros do governo. Obrigadu, Exelénsia Primeiru-Ministru, Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, Vise-Primeiru-Ministru, no kolegas membrus do governu sira, distintus deputadus. Ba Ministériu Ensinu Superiór, ami apresia ne'ebé mak ohin distintu deputadu António Verdial hato'o ba preokupasaun kortes ne'ebé mak iha, ami atu hatete ne'e katak kortes ne'ebé mak iha ne'e la iha impaktu ba orsamentu ministériu ne'e rasik. Tanba ami halo de'it iha jestaun internál atu asegura ninia ezekusaun orsamentu rasik ba tinan ida-ne'e. Ba ensinu superiór iha de'it redusaun 16.669, i ba UNTL ne'e redús de'it 8.507. Ne'ebé la iha impaktu ba orsamentu. I tuir fali ba adidu edukasaun nian, hanesan ita hatene katak servisu adidu sira-ne'e atu reforsa ita-nia diplomasia iha embaixada sira ita-nia nasaun, iha nasaun sira seluk ne'e. I loos duni katak señór adidu nia rasik, nia foun, foin maka fulan ida ke destaka ba iha Jakarta, i hala'o nia servisu para atu bele halo atendimentu ne'ebé maka di'ak, fó asisténsia ba ita-nia estudante sira ne'ebé maka agora iha Indonézia ne'e rasik, ne'e por volta 15 mil estudantes timoroan sira, estudante universitáriu, ne'ebé estuda iha universidade sira iha Indonézia. Mas tanba foin lalais, nia tenke fila, relasiona ho ninia aman, señór Ércio Campos, ne'ebé maka fila ona ba Aman Maromak. Tanba ne'e mak ho koñesimentu señór embaixadór Timor-Leste nian iha Jakarta, hodi nune'e nia bele fila mai partisipa fúnebre ba ninia aman ne'e rasik. I para atu asegura servisu sira hotu ne'ebé maka nia halo, ita-nia primeira sekretária Embaixada Timor-Leste iha Jakarta, señora Claudia maka hala'o hela servisu ida-ne'e. Ne'ebé ami fiar katak iha tempu badak mós nia sei fila fali hodi kontinua hala'o nia servisu hanesan baibain. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami bele hato'o. Obrigadu. Di'ak. Obrigadu, señór Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, mak ha'u respeita, kolega membru governu sira hotu, distintu deputada, distintu deputadu sira hotu, média ba maluk rona-na'in sira hotu mak ha'u respeita. Ha'u hanoin katak ita hotu iha preokupasaun ne'ebé hanesan, katak ita hakarak konkorda katak iha kortes, mas ita lakohi atu sakrifika programas balu. Ha'u hanoin katak iha krize ne'ebé ke mosu, ita hotu la iha ema ida iha prediksi. Maibé ita hotu-hotu konkorda katak ita tenke buka atu rezolve kestaun sira-ne'e hotu i la sakrifika programa balu. Ezersísiu tomak ne'ebé governu halo, diskusaun naruk tebetebes, ami parte iha Obras Públikas nian. Tenta haree katak iha buat balu ke ita bele muda ba 2027. Por ezemplu, hanesan obras balu, ita haree husi tempu retensaun ninian, ita bele foti sai tiha, tau lai ba iha 2027, tanba programa ne'e bele foin mak bele remata fulan ida, fulan rua mai, ou to'o dezembru mak foin remata, ita la presiza atu prevee ninia retensaun iha tinan ida-ne'e, ita bele selu tanba tempu retensaun nian ne'e ba fulan 6. Ita mós haree katak iha obra balu, ha'u esplika tiha ona iha plenária ida-ne'e, katak, se deputadu sira lembra karik, uluk ha'u mai ne'e, tinan kotuk, ita problemas boot ida, ke ita iha diskusaun naruk, sai polémika uitoan kona-ba projetu ida naran P44, 44. Governu foti desizaun ida katak obra ne'ebé fó ba ADN, Obras Públikas haree fila fali, katak ne'ebé mak iha 10% ba kraik, selu de'it. Depois bele halo fali prosesu foun, i balu ne'ebé maka bele kontinua, ita kontinua. Kuandu progresu ne'e iha 10% ba leten. Haree katak iha balu, Balu mós ami haree katak la prioridade. Depois de iha rezolusaun husi governu, haree katak obra ne'e ladún prioridade. Balu, la'ós hotu-hotu. Iha balu ke ladún prioridade, ita tau fali ba tinan oin, maka ita haree fali fila fali, tanba balu seidauk iha dezeñu, seidauk iha BOQ, seidauk iha estudu ida, entaun ita haree fali lai ba, muda lai ba tinan kotuk. Ida fali, ba tinan oin, deskulpa. Ida fali ita haree mós ho tetu mós ho osan ne'ebé ita tau, ita haree katak iha tinan ida-ne'e mudansa klimátika ne'ebé mós afeta tebetebes ba ezekusaun. Ita halo kálkulu ida katak ita sei bele to'o 2000 de fim do ano, ita sei bele ezekuta to'o montante hanesan ne'e de'it. Iha mós projetu ida rua ke ita bele dehan katak kompañia sira iha problemas sosiál, dada hela, dada hela, ita haree katak rezolve problema ne'e sei han tempu. Entaun ita foti husi hirak ne'e hotu, maka ita tau dehan katak ita korte sira-ne'e hotu sei la afeta ba iha programa ida ne'ebé maka governu tau ba tinan ida-ne'e nian. Ne'ebé ha'u hanoin katak korte sira ne'ebé iha ne'e sei la afeta ba iha programas ne'ebé governu iha. Ikus fali, ida fali tan, kona ohin temi mós kona-ba estrada Trisula, Trisula Mihara ne'e nian, sin. Ha'u mak haruka dehan sira para lai tanba sira iha prosesu administrativu balu sira seidauk halo hotu. Ne'ebé foin daudaun mak sira foin prosesu sira-nia ba garantia buat sira hotu, depois asina tiha, depois mak sira bele halo kontinua fali, no mós tanba udan, ne'ebé ita hotu akompaña hela la'ós udan de'it iha Same, udan mós iha Lospalos. Buat sira-ne'e hotu mak han tempu. Ohin temi mós kona-ba estrada Alas, sin, uluk ha'u tama mai iha problema sira-ne'e, asina tiha kontratu ona, mas tanba depois haree la'o to'o klaran, ha'u balansa tiha, haree katak dehan rai ne'e labele duni, tanba kondisaun rai ne'e rai manutein, mantein, ka ami Same ne'e dehan rai mantein, rai ida ke dodok ne'e kuaze 8 kilómetrus, labele, se ita obriga halo estrada ne'e la to'o tinan bele naksobu fila fali. Entaun kansela tiha husi Alas husi nasa Oe-Dauberek ne'e muda fali ba Dotik nian mak ba Alas. Entaun estrada ne'ebá ita la presiza atu kontinua, tanba kontinua mós ita soe osan de'it. Ohin temi mós kona-ba Gleno ba Humboe. Uluk ita prevee osan duni ba atu tau ba hanesan manutensaun. Maibé foin daudaun ne'e tanba ami bá sukat haree katak estrada ne'e kilómetru 3 de'it. Entaun ami halo ko'alia ho kompañia ne'ebé ke agora halo manán ne'e, halo de'it VO, variation order, para sei bele enkaixa ho ninia kontratu para bele kontinua nafatin ba Humboe husi, iha Nasane ba Humboe ba Ermera Lama. Ne'ebé la iha problema ho ida-ne'e, programa ida-ne'e sei la'o nafatin hela. Ohin temi mós Oe-Leu, sei seluk sira-ne'e hotu, ha'u sente katak programa ne'e la'o hela, ami espera katak iha tempu badak, iha ona CNA, iha faze de finál atu asina kontratu, ne'ebé orsida maka ita haree took. Agora, ohin temi, deputada Angelina dehan ita ko'a tiha 60 milhões, 60 milhões ne'e ha'u hanoin ohin tanba 60 milhões ne'e, osan ne'e iha fundus infraestruturas nian. Orsida ministru MP mós bele fó tan resposta balu. Ne'ebé razaun mak ohin ha'u hatete ne'e katak ita haree fila fali iha buat balu ke ita bele muda ou ita bele hasai husi ne'ebá. Temi mós kona eviksaun, kona-ba bee moos, ha'u mai ko'alia iha ne'e dala hira ona, kona-ba bee, ha'u dehan parte ida ita hakarak hadi'a, ohin deputada ida mós temi kona-ba dehan valeta sira-ne'e nakonu ho rai, nakonu ho bee, tinan-tinan udan ita sempre liuliu iha Dili, ita hetan inundasaun barak, ita buka atu hadi'a, ita la'ós hanoin de'it hadi'a estrada, maibé hadi'a mós kona-ba valeta, hadi'a bee sira ne'ebé durante ne'e karik ita sa'e ba Becora nian ne'ebá, buat ida polypipe ka ne'e, ne'e maka metin tiha hotu iha valeta sira-ne'e hotu. Ita foin mak hanoin atu buka hadi'a, hadi'a bee, hadi'a ahi, hadi'a estrada, hadi'a valeta, hadi'a fibra óptika, fiu sira fibra óptika be nam hanesan loos labadain, ita hadi'a buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ita temi dehan hadi'a ne'e katak ita presiza sakrifika duni buat balu. ita la'ós dehan bee maran, bee atu maran, maibé maran para atu mai fali, labele maran tan. Ne'ebé ita atu hadi'a kanu, hadi'a ligasaun sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u espera ita hotu-hotu iha pasiénsia nafatin, tanba iha fatin balu komesa primeiru hirus, mas ikus mai konkorda para bele hadi'a buat sira-ne'e hotu. Ohin temi kona-ba eviksaun, iha ita halo eviksaun lubuk ida, ita iha Dili laran, iha Baucau, ita selu ona família hamutuk, ita selu ona hamutuk família 1370. Famílias ho osan hamutuk 9.599.306. Ita halo ona pagamentus, ne'ebé balu, sin, seidauk selu tanba sira presiza, balu dehan ne'e osan ne'e, ida-ne'e, ida-ne'ebá seidauk to'o, ne'ebé hakarak hasa'e tan, hatún tan, maibé ita iha ona tabela ida, standar ida para ita sei halo diskusaun, depois, kuandu konkorda malu, ita bele asina hodi halo pagamentu. Ne'ebé ha'u hanoin kona-ba eviksaun ne'e prosesu ne'e la'o hela, balu kala mak sei, balu ita foin temi de'it eviksaun, sira sobu tiha uluk ona. Sira sobu tiha uluk ona, prontu. Ne'ebé prosesu ne'e ita dehan hein lai uitoan ba, selu tiha mak selu, mas selu tiha mak sobu, sira dehan lae, ami sobu uluk ona tanba ami-nia uma iha ne'ebá, ami sei bele muda ba, prontu sobu ba. Depois maka ami, ita buka malu para hadi'a buat sira-ne'e hotu hodi selu tuir buat ne'ebé maka tékniku sira levanta hotu ona. Ohin temi mós kona-ba estrada Baguia kotu, sin, la'ós kotu de'it iha Baguia, iha fatin barak kotu. Ami tékniku sira bá halo levantamentus, ponte, buat ida ponte kotu be, ha'u la'ós dehan ita ohin kotu be aban ita bá halo ona. Ita presiza halo estudu, presiza halo dezeñu didi'ak, depois mak ita bele halo ponte. Ha'u mós akompaña hela iha média sosiál, haree katak kestaun ne'e grave, iha fatin seluk tan, ne'ebé ita hadi'a hela, ita primeiru, agora saida mak ita halo agora, ita buka fali para halo alternativu ne'ebé mak sira bele utiliza para temporariamente, komunidade sira bele iha movimentu nafatin, mas ita halo dezeñu para atu tau ponte ne'ebé mais permanente ba aban-bainrua ninian. Ohin deputadu Joaquim temi mós kona-ba manutensaun ninian, ne'e osan ne'e tau iha Ministériu Obras Públikas ninian, ne'ebé sin, ami tau matan hela ba ida-ne'e, tanba valeta sira nakonu, maibé tanba ita hotu akompaña, udan boot hela, ita bá ke'e ho tempu udan ne'e, kuidadu. Monu daudaun, ke'e ho sorin, monu daudaun ho sorin, buat sira-ne'e hotu, maibé la'ós dehan katak ami husi ministériu lae, ami servisu hamutuk ho JICA fó hela apoiu tékniku para haree atu halo manutensaun ba estrada sira ne'ebé monu, la'ós de'it valeta mak kotu, rai monu, rai halai, pontes, buat sira-ne'e hotu, ami fó atensaun másimu hela ba kestaun sira-ne'e para ba movimentu entre munisípiu ba nasionál, nasionál to'o subdistritu sira bele la'o di'ak nafatin. IGE mós bele, iha fatin balu apoiu ho IGE nian, hodi loke estrada alternativu, foin daudaun husi sa'e ba Bazartete nian ne'ebá mós kotu, buat sira-ne'e hotu, ami buka alternativu para iha mós Luro, kotu, ne'ebé agora daudaun sira komesa loke alternativu para bele prosesu ne'e bele, komunidade sira bele hetan asesu nafatin kona-ba buat sira-ne'e hotu. Eviksaun nian ohin ha'u responde ona. Kona-ba deputadu Florentino ohin hatete kona-ba bandidu kualidade. Ha'u sente katak ha'u mai ko'alia tiha ona iha ne'e. Señór kompañia bandidu kualidade mós ha'u haree katak nia mós responde ona. Nia hatete katak ninia, ami tanba prokura mean ne'e, ami la bá husu dehan katak kompañia ida-ne'e ligasaun ho nia avó, nia tiu, nia banin, nia sira, ami la husu ida-ne'e. La iha kritéria ida, la lei ida haruka ita atu husu tuir buat sira-ne'e. Ita husu de'it mak kompañia ne'e iha kapasidade, iha osan, iha ekipamentus, iha esperiénsia, nia bele halo. Agora, tun tiha bá mak dehan, oi, ne'e sei ligasaun família ida-ne'ebá ida-ne'e, ha'u labele buka tuir, atu haree, tanba ne'e servisu boot ida. Por bainhira ha'u mós, prontu. Ne'ebé, ha'u hanoin, señór deputadu depois maka husu tuir took bá. ba ha'u la iha problema ho ida-ne'e, mas em princípio katak kompañia ida naran hakerek bandidu kualidade ne'e la mosu iha projetu iha Uatulari ne'e la iha. Kompañia ida naran bandidu kualidade ne'e la iha. Karik nia família ha'u la hatene. Tanba ha'u la bá husu tuir ida-ne'ebá. Agora, ohin, deputada Florentina temi mós kona-ba estrada ba Hera, sin, ita foin daudaun ne'e deputada sira maka husu se to'o tun ba aparatu loke dalan, ne'ebé sei sobu hela, sei sobu hela, sei buka para hamoos fatin sira-ne'e ba estrada sira-ne'e, horisehik ha'u la'o hela ne'ebá, estrada bele asesu husi ne'e, mós di'ak liu bele asesu mós husi Hera ninian, tanba alternativu iha ne'ebá. Klaru katak ita halo estrada ida, rai-uut sei iha, mas rai-uut sira-ne'e ita buka para, tanba obra ne'e sei la'o hela, rai-uut, klaru tenke iha duni de'it, mas iha faze ida ne'ebá, espera katak dezembru nia laran, obra ne'e bele hotu, deputadu sira la'o bá mai karik, kareta labele fo'er tan. Kona-ba projetu iha Lautém, Lospalos nian, uluk ba lansamentu para asina kontratu, tuir ita-nia lei, depois de asina kontratu, tenke haruka ba tribunál, durante fulan ida para halo hetan vistu tribunál nian. Depois de hetan tiha vistu tribunál nian, ita iha fulan tolu ba kompañia hodi halo mobilizasaun. Halo mobilizasaun, buka fatin para tau sira-nia akampamentu, buat sira-ne'e hotu. Ha'u fulan kotuk mak ha'u bá to'o iha ne'ebá, haree katak sira foin mak halo clearance, para tau akampamentu, programas buat sira-ne'e hotu, sira komesa hahú ona halo ona to'o faze ida ikus, faze ema bolu dehan stick out. Estrada ne'e luan, to'o ne'ebé monu kloot ne'ebé, ne'e buat sira-ne'e loke sira haree hotu ona. Ne'ebé prosesu ne'e la'o hela. La'o hela, tuir hela kalendáriu ne'ebé mak aprovizionamentu ezije. Ne'ebé la iha buat ida tarde iha ne'e nian. Ohin, kona-ba ponte kotu iha rurál, sin, ida-ne'e mak ohin ha'u responde tiha ona, katak ponte la'ós kotu iha ne'e de'it, mas iha fatin barak be ami tau hela, balu kona-ba muru protesaun sira mós monu. Monu tanba dala ruma udan ita la prediksi katak udan-been tinan ne'e barak duni, boot duni, ne'ebé mota sira-ne'e dala ruma la ita haree la hanesan mota hanesan ba tasi. Sobu tun, sobu sa'e, mas ami nafatin servisu maka'as para evita labele iha estragus karik mós, labele estragus ne'ebé aat liu. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e mak ha'u bele responde ba distintu deputadu, deputada sira hotu. Ha'u fiar katak iha buat balu ke ha'u ketak la responde karik, Ministru MP iha buat ruma atu hato'o, ha'u hanoin ha'u fó fila fali. Obrigadu barak. Ho permisaun Primeiru-Ministru nian, Exelénsia Prezidente do Parlamentu, Vise-Prezidente, no kompozisaun da meza, distintu deputadu sira hotu. Exelénsia Primeiru-Ministru, kolega membru governu sira, rona-na'in ho povu doben iha Timor tomak ne'ebé mak ami hadomi. Ha'u la ko'alia barak, atu responde de'it ba distinta deputada Maria Angelina sobre projetu ICC, International Convention Center. Primeiru agradese katak iha lansamentu ne'e, iha deputadu sira lubuk ida mak bá partisipa. Agora, projetu ida-ne'e, ohin komu ita mai atu ko'alia asuntu retifikativu de'it, ne'ebé ha'u sei la esplika ba oin-oin, mas komu ita-boot husu, obrigatóriu ha'u-nian, hanesan membru governu, hanesan ezekutivu ida, esplika ba ita-boot sira katak projetu ida-ne'e, projetu ne'ebé maka iha interese nasionál, rejionál ho internasionál. Nune'e mós konfiansa rejionál. I dimensaun projetu ne'e dimensaun pasadu, prezente no mós futuru. Iha sosiokulturál, nune'e mós sosioekonómiku. Atu responde ka atu esklarese di'ak liután. Ha'u nu'udar ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, turizmu, ambiente nian. Prontu, haree tempu própriu ba prezidente Parlamentu ho distintu sira hotu, ha'u prontu ho prezidente CAF, ho ministru planeamentu, ho ekipa tomak, atu mai esplika ba uma mákina ida-ne'e, ba ita-boot sira, para detalladu iha futuru mai. Ne'e de'it mak ha'u bele esplika ba ita-boot sira. Muito obrigado. Distintus deputadus, ha'u hanoin esklaresimentu já está claro, ita hakat prepara ba hakat ba votasaun por kada ministériu. Ainda tem? Oh, se ainda tem. Por favor. Yeah. Obrigadu, Señór Primeiru-Ministru. Señora Prezidente, Vise-Prezidente sira, bondia ba distintu deputadu sira hotu. Atu esklarese de'it katak Fundu Infraestruturas no seu todo mak sai 60 milhões, ne'e informasaun klaru ita-boot sira. Komu ita ko'alia espesífiku ba obras públikas, 60 milhões ne'e la'ós obras públikas nian de'it. Obras públikas ko'a mak 23 milhões 333 mil. Ida-ne'e maka sai husi obras públikas. Maibé atu hatete katak, depois de ko'a tiha 23 milhões, obras públikas sei 81 milhões para bele ezekuta projetu sira ne'ebé ke agora la'o daudaun ne'e. I obras públikas, projetu em curso, iha 218 projetus, ami hasai husi 119 projetus, no total de 12 milhões e tal. I projetu foun iha tolu, ami hasai 1 milhão e meio. Projetu ne'ebé ke sei faze preparasaun, aprovasaun atu bele la'o. Husi 284 projetus, ami hasai husi 186 projetus, 8 milhões. 8 milhões ne'e ami hasai husi 32 milhões, ami hasai 8 milhões, sei iha 24 milhões. Portantu, em geral, no seu todo, husi obras públikas ko'a 23 milhões, ne'ebé sei iha 81 milhões para bele halo jestaun interna, hodi bele rezolve ba se pagamentu ruma iha, projetu foun iha, ami sei 80 milhões iha saldu para bele la'o. Mas se ita haree ba trend ezekusaun iha Fundu Infraestruturas nian, to'o agora, dezde uluk to'o agora, ninia trend mak to'o másimu bele to'o 78% husi alokasaun orsamentu. Agora se ita liga fali ba ho 60 milhões ne'ebé redús ne'e, ita redús 20%, portantu sei 80% no seu todo ne'ebé ke sei hela. Portantu ne'e, ho situasaun udan, às vezes problema terrenu, buat sira-ne'e hotu, kompensasaun, ami sei bele garante katak sei bele ezekuta, sai. I hanesan ohin dehan, obras públikas ne'e 80 milhões, maibé tenke mós, tanba ne'e, mas mós, mas husu fleksibilidade para bele halo jestaun interna, ba transferénsia entre programas, ba bele ezekuta, bele atende ba pagamentu ba kompañia sira ne'ebé ke kuandu husu pagamentu mai Fundu Infraestruturas. Hanoin husi parte mak ne'e, orsida to'o Fundu Infraestruturas sei bele diskute em mais detalhe, para ita bele hatene, ami bele esplika di'ak liután ba ita-boot sira. Hanoin mak ne'e, Señór Prezidente, Primeiru-Ministru, obrigadu barak. Senhor Primeiro-Ministro. Então, distintus deputadus, ita prepara ba vota, tanba ne'e pedidu esklaresimentu, já não vou dar mais palavra. Prepara ba vota ba Ministério do Ensino Superior, Ciência e Cultura. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério do Ensino Superior: a favor 42, contra 0, abstenção 23. O orçamento passa. Ita hakat ba Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Ministério ou MACLAN, ninia orsamentu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Ministério das Obras Públicas, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba MOP nia orsamentu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23. O orsamentu pasa. Distintus deputadus, são 11h15, ita bá break, ita fila hikas daqui a 15 minutos para continuar. Muito obrigado, Senhor Primeiro-Ministro, ita iha break 15 minutos. Resposta, pedidos de esclarecimento ba deputadu ida-ida por cada bancada. Porque senão ita la sai husi ne'e. O pedido foi feito com urgência. E, entretantu, ita lori buat hotu mai fakar iha retifikativu orsamentu. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u sei fó ba sete ministérius, deputadu ida-ida husi bankada ida-ida. Ne'ebé ha'u tenke limita para ita bele konklui. Porque no fim do dia, depois de ohin intervein, segunda, tersa nia matéria mós ita lori mai hotu iha ne'e. Hanesan deputadu sira só tem esta sessão para lori buat hotu mai. Não é verdade. Fiskalizasaun la'o, debate ho governu mós ita tenke hala'o. Tá bem? Senhores deputados, dala ida tan ho respeitu tomak, ne'ebé pedidos fora da matéria ha'u sei kat. Ne'ebé, muito obrigado ba konsiderasaun. Neste momento só temos 31 deputados, bancada do governo mós la iha ne'e hotu. Ne'ebé ha'u lamenta tebetebes, husu para ita atu aselera. Entretantu, iha pedidu pontu de ordem a senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u konkorda ho Prezidente nia hanoin ne'ebé mak foin daudauk fó sai. Se ministériu hira, ita di'ak liu fó ba bankada ida de'it, tanba ita halo tiha audiénsia mós, audiénsia ne'e komisaun A to'o Z halo audiénsia tiha hotu, pedidu de urjénsia, mak ita loke nafatin hanesan ne'e, ha'u hanoin be ita hanesan gasta tempu mak barak demais. Sá tan pergunta barak ne'e mak períodu antes oras de dia ne'ebé konkorda ho ita-boot nia maneira ne'ebé mak foin fó sai. Muito obrigada. Sim, mas deputadu sira mak devia konsiénsia katak ita iha retifikativu, não estamos no debate com o governo ba matéria ke la tama iha retifikativu. Ha'u hanoin distintus deputadu sira mós simu ida-ne'e. Dokumentu ne'e iha ne'ebá para limita ita atu mistura. Tá bem? Governu foti husi ne'ebé, tau ba ne'ebé, ida-ne'e mak ita husu ba. I ba membrus do governu, ho respeitu tomak, limita só as mudanças no retificativo. Não tem que responder tudo. Distintus deputadus, acho que temos quórum, ne'ebé ita hakat ba oin, ita tama ba Ministério de Transportes e Comunicação, tem uma proposta. Senhora deputada secretária, favor procede à leitura. Obrigada, Senhora Prezidente. Ita kontinua fali servisu, ita tama iha Ministério dos Transportes e Comunicações, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, 4.875.831, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 12.674.262. Iha proposta ida, proposta número 3A. Título: Ministério dos Transportes e Comunicações, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial, 6.610.182, alteração, 3.600, dotação final, 6.306.582. Atu mai tau fali ba iha nafatin Ministério dos Transportes e Comunicações, iha fali programa Serviços Postais. Ne'ebé ho ninia dotasaun inisiál 458.006 dólares, husu aumenta tan 3.600, dotasaun finál 461.606 dólares. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Ricardo Batista e Marcos Xavier. Obrigada, Prezidente. Dá tempu ba proponente ida atu fundamenta, por favor. Obrigada, Prezidente. Ha'u hanoin katak ami-nia proposta ne'e, primeiru mai ho proposta número 3, depois substitui ho proposta númeru 3A, esplikasaun ne'e, iha justifikasaun ne'e klaru hela, ne'e la'ós mosu husi inisiativa deputadu na'in-tolu hanesan proponente, maibé ne'e pedidu mai husi governu rasik, wainhira ami halo audiénsia, Ministru MPA maka naquele altura hanesan ministru interinu ba Ministériu Transporte i Komunikasaun, husu atu hasai de'it osan husi funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, hodi tau fali ba servisu postais ninian. Montante 3.600 de'it, ida-ne'e la diminui osan ne'ebé maka Ministériu Transporte i Komunikasaun atribui ba orsamentu retifikativu ho 126.209, ita dehan katak ministériu ne'e kontribui 1% ba orsamentu retifikativu, maibé montante ida 3.600 de'it ne'e, nia sei la fó impaktu ba kategoria bens i servisu ne'ebé mak sofre ba alterasaun, la fó mós impaktu ba orsamentu husi Ministériu Transporte i Komunikasaun nian, sá tan fó impaktu ba tetu husi orsamentu jerál ne'e hotu. Entaun, ne'e hanesan ezersísius dentro de ne'ebá, dentro de kategoria, dentro de ministériu, entaun, só para ita hadi'a buat balu de'it. Ne'ebé, ha'u hanoin husi ami-nia proponente mak ne'e de'it, obrigada barak, ami husu para fó votus a favór ba ami-nia proposta númeru 3A ne'e, por favór. Obrigada. Ha'u fó kedas ba tempu hanesan ba governu, halo favór, señór Primeiru-Ministru. Obrigadu, señora Prezidente, señór Primeiru-Ministru, obrigadu barak. Proposta ne'e atan ha'u duni mai altura audiénsia Komisaun C ho E maka propoin ne'e, tanba se ita sai husi be Correios nian, maibé ami husu para halo proposta ida sai fali husi Diresaun Jerál Administrasaun i Finansas. Ho razaun ida katak servisus postais nian atualmente hala'o hela manutensaun, hala'o reabilitasaun ba edifísiu iha Baucau, tanba ne'e mak osan ne'e ami hakarak labele book, sai fali husi fatin ida seluk. Ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Iha deputadu, dou a palavra ao senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu, ho respeitu ba Prezidente Parlamentu, ho komponente meza, Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu, maluk sira deputadu, no povu sira akompaña hela. Ha'u iha hanoin balu atu hato'o de'it, la'ós liga ida de'it, maibé hakarak ida-ne'e jerál hotu. Agora Ministru Transporte, Komunikasaun nian ne'e, kazu ne'e atu tau mak ne'e tanba fibra ótika ne'e ita halo investimentu boot ida. Ne'ebé ke uluk baibain dehan 2025 atu hotu funsiona, depois agora Starlink tama tan. Entaun ita-nia opsaun loloos ne'e saida? Tanba Estadu nia opsaun loloos ne'e atu asegura be komunikasaun no ho ida ne'ebé loos. Ne'e buat ida ke ita presiza deside. Depois ida seluk ita halo ne'e, ita hanesan ami, hanesan reprezentante povu ne'e, hanesan dúvida uitoan, ita-nia pozisaun loloos atu asegura sustentabilidade ba komunikasaun no iha rai ne'e hanesan ne'ebé. Ida seluk maka karik Primeiru-Ministru ita bele dehan katak ami mós bele hakarak hatene regra sira ne'ebé ke ita-nia projetu ne'e barak ne'e. Pelumenus lista ita bele hatene karik. Hira maka tuir prosesu aprovizionamentu antes de hetan. I hira maka por adjudikasaun direta, para ita bele hatene. I kuandu se projetu sira iha terrenu, tenke tau be ninia, ema dehan, tau plaka. Ou te, para ema hatene, ne'e kompañia ida-ne'e mak halo, durasaun tempu mak ne'e, fontes finansiamentu mak ne'e, i depois ita bele dehan volume de traballu mak ne'e, i kuantidade orsamentu mak ne'e. Para pelumenus povu simples bele akompaña, ne'e? Projetu ne'e, kompañia manán, oke, la buat ida. Maibé nia tempu determinadu, i volume servisu mak ne'e, nia kuantidade mak ne'e. Para ita bele akompaña, fiskalizasaun aleinde Parlamentu limite, maibé povu rasik bele akompaña. Ha'u subliña uitoan fali katak ministru sira uluk, hotu-hotu ne'ebé ke atu haruka Primeiru-Ministru ka halo lansamentu, labele halo buat ne'ebé ke dehan lansamentu tiha, depois ita abandona, ita sein fontes finansiamentu previstu. Ne'e regras prosedimentu la loos. Entaun, ita tenke lori Primeiru-Ministru ka atu lansamentu ne'e, orsamentu tenke prevee, ne'e prosedimentu mak ne'e. Orsamentu prevee, dezeña buat hotu tiha hotu, depois haruka Primeiru-Ministru halo lansamentu, i daí ninia plaka iha tiha kedan, para ita bele akompaña ezekusaun. Sein iha orsamentu ne'e, ne'e labele. Muito obrigado, senhor deputado. Ne'e hanesan fó hanoin. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado António Verdial de Sousa. Muitíssimo obrigado, senhora Presidente. Entregadu orsamentu retifikativu ne'ebé agora daudaun órgaun ezekutivu no órgaun lejizlativu debate hela iha uma demokrasia ida-ne'e. Agora daudaun sidadaun no komunidade ne'ebé husu ha'u hanesan deputadu atu ko'alia no sujere ba governu liuhusi Ministériu Transportes no Komunikasaun relasiona ho asuntus importantes mak hanesan: ida, wainhira ita ko'alia kona-ba finansiamentu ba estrada no transporte públiku, oinsá adisionál ne'e aloka hodi hadi'a estrada rurál, prevene inundasaun ne'ebé estraga dalan públiku no hadi'a kualidade transporte públiku iha territóriu nasionál. Rua, ita ko'alia kona-ba seguransa enerjétika no kombustivel. Tanba orsamentu retifikativu 2026 nia objetivu prinsipál mak hatán ba folin kombustivel globál ka krize Médiu Oriente. Oinsá Ministériu Transporte i Komunikasaun apoiu subsídiu kombustivel no kria estabilidade ba tarifa transporte. Tolu, ita ko'alia kona-ba servisu telekomunikasaun ho kualidade hanesan reprezentante do povu, oinsá kona-ba planu hodi garante rede internet no komunikasaun ne'ebé kualidade no asesivel iha área rurál hanesan programa internet ba ema timoroan hotu. Haat, ita ko'alia kona-ba transparénsia no prestasaun kontas, ema hotu iha direitu husu relatóriu ba ezekusaun orsamentu ne'ebé tama iha Ministériu Transporte i Komunikasaun. Hodi haree didi'ak montante USD 192 milhões ne'ebé hetan aumentu gasta ba saida de'it no halo impaktu saida ba povu. Ikusliu, nu'udar deputadu nia akompañamentu no observasaun nakait ba projetu ligasaun aeriana no portuáriu, kona-ba progresu projetu aviasaun no portuária, ezemplu, Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, garantidu katak orsamentu retifikativu ka foun ne'e labele kauza atrazu ba projetu dezenvolvimentu infraestrutura. Muitíssimo obrigado, senhora Presidente. Distintus deputadus, deputadu na'in-rua mak ko'alia, ha'u fó kedas tempu com o mesmo tempo, 6 minutos ba membru do governo atu hatán. Halo favór. Obrigadu. Kona-ba fibra óptika, ha'u bele mai esklarese tiha ne'e. Atualmente, ha'u hatene katak termus relasaun kortes ne'ebé ke halo mós ba iha fibra óptika iha Dotasaun Jerál do Estadu. Maibé atu esplika katak agora daudaun sei iha faze inglés katak dehan trial phase. Espera katak tempu badak depois de data center ne'e prontu ona iha fatin ne'ebé ke fibra óptika ne'e konekta ba, halo koneksaun ba, sei lansa iha tempu badak ba públiku. No mós, i agora daudaun mós sei faze instalasaun ba kompañia CTL, empreza públika. Portantu, espera katak fulan hira nia laran ne'e ami bele rezolve asuntu ne'e ho lalais uitoan. Agora, konsiderasaun sira seluk, ami konsidera depois mak sei, talvés sei diskusaun ida ne'ebé ke di'ak liu. Ho distintus deputadus ba área ne'ebé ke transportes nian prontu para bele mai ne'e halo esklaresimentu di'ak liu ba ita-boot sira. Obrigadu barak. Senhor Primeiro-Ministro, Governo, porque ohin liga ho estradas ha'u la fó tanba ohin ko'alia estrada barak ona. Ne'ebé distintus deputadus, ha'u fó hikas ba Proponente sira sei iha última palavra para pronunciar sobre a proposta, por favor. Mantein, Prezidente. Prosede ba votasaun. Obrigada. Está bem, muito obrigada. Distintos deputados, ita prepara ba vota ba proposta 3A. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha kór tolu, ha'u husu para mantein, por favor. Loos ona? Já está? Muito obrigada. Distintos deputados, resultado da votação ba proposta número 3A, a favor 41, contra 5, abstenção 18, hodi nune'e proposta ne'e pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério de Transporte e Comunicação ho mudansa ida-ne'e. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério MTC, a favor 41, contra 20, sorry, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e o orsamentu pasa. Senhora Secretária, procede à leitura dos outros ministérios até Ministério do Turismo e Ambiente até Ministério do Interior. Ao favor. Tuirmai ita hakat ba Ministério do Turismo e Ambiente. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 4.610.967. Transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 9.766.083. Ita ba iha Ministério do Comércio e Indústria. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 4.415.348. Transferências públicas mantein, capital menor, 79.499. Capital de desenvolvimento mantein. Total, 8.284.463. Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 1.532.182, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 13.488.883. Ita ba iha Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca e Florestas, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 10.135.757, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 22.023.081. Tuirmai, Ministério da Defesa, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 11.480.949, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 16.246.818. Tuirmai, FALINTIL, Força de Defesa de Timor-Leste. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 15.561.460, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 34.495.530. Tuirmai iha Ministério do Interior, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 3.870.660, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Totál, 19.429.020. Tuirmai iha Muito obrigada, senhora secretária. Eu não tenho registos. Ita prepara ba vota. Ha'u husu enkuantu lee, ita foti liman, por favór. Agora ita atu tama ba votasaun, maka, porque ha'u presiza rejistu ne'e para meza bele halo jestaun, senhores deputados. Ne'ebé ha'u husu deskulpa iha señór deputadu Antoninho Bianco. Ha'u fó ba bankada ida-ida. Ohin ha'u hatete ona, ne'ebé la iha proposta Rafli, tanba ida-ne'e ita husu pedidu esplikasaun. Ne'ebé señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu. Ha'u bele ko'alia ministériu hotu ka? Tanba bankada nian ne'e halo rejistu ha'u de'it. Não. Não ka? Não. Porquê não? Leia o guião, senhor deputado. O senhor entende melhor do que eu. O senhor quer falar ou não? Tanba la iha proposta, meza bele foti desizaun para vota. Tá bem, senhor deputado? Halo favór, ha'u fó tempu ita-boot ko'alia. Ok. Muito obrigado, sira-ne'e ha'u hasai hotu. Vamos à votação. Distintus deputadus, ita prepara ba vota ba Ministério do Turismo e Ambiente. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério ou MTA, a favor 42, contra 0, abstenção 23. O orçamento do MTA passa. Prepara ba vota ba Ministério MC. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Ministério do Turismo, do Comércio e Indústria, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita bá fali. Tem um pedido de ponto de ordem. Estamos na votação, senhor deputado. Não pode intervir. Vamos para o Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Ministério do Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária, a favor 41, contra 0, abstenção 24. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Ministériu MAP, Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca e Florestas. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Orsamentu MAP nian, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, hodi nune'e orsamentu pasa. I ita hakat ba Ministério da Defesa nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé Ministério da Defesa nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Ita ba FALINTIL, Força de Defesa de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu FALINTIL: a favor 42, contra 0, abstenção 23. O orçamento passa. Ne'ebé ita hakat ba Ministério do Interior nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério do Interior: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu do Ministério do Interior pasa. E a Polícia Nacional de Timor-Leste? Eu vou dar no pedido ponto de ordem, senhor deputado António Verdial, ha'u husu para labele interrompe bainhira ita iha votasaun. Ne'ebé, halo favór, senhor deputado tem um minuto. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u ho fuan ha'u atu husu ba meza. Favór ida tékniku sira, favór haree, ha'u foti liman. Tanba ha'u la iha konflitu interese, ha'u hakarak suporta governu ho atu mantein estabilidade governativa. Kestaun ida ami atu foti ne'e importante, mas komu la fó ona, it's okay, no problem. Thank you. Temos outras fases para fazer o seu papel. Senhor Primeiro-Ministro, tem tempo para pronunciar. Ha'u hatene katak ita hotu lembra nafatin, señór deputadu temi dala rua dala tolu tinan kotuk kona-ba Umadilun. Atu informa de'it katak iha Manatuto, Aubeu, 25 unidades, husi 2024, agora ne'e 73% ona. Manufahi, Fatuberliu, 25 unidades, husi kedas 2024, 93% ona. Lautém, Mapitine, 15, 52%. Bobonaro, Tunubibi, 25 unidades, 49%. Ainaro, 13 unidades, 14%, ne'e reapropriasaun hotu husi tanba la'ós problema fasil ita atu halo iha kedas redór ba. Ainaro Baha, 12 unidades, 11%. Ermera Riheu, 30%, 15 unidades. Ermera Kamalpon, 10%, 10 unidades, 11%. Ida-ne'e atu informa de'it tanba ita-boot temi dala rua dala tolu iha loron hirak, loron uluk ba ne'ebé, kuandu señór Sabino la iha, nia bá tiha liur ne'e mak ami informa hela de'it ne'e ba ita-boot. Ba oin, iha pedidu pontu de orden, señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu, ha'u halo protestu ida ba meza. Tanba meza manda fali bankada Fretilin nia tempu ne'e mós iha ne'e. Só akontese ita-boot nia lideransa ne'e. Se atribuisaun ne'e ba bankada nia tempu, i bankada mós jere ninia tempu. Mesmu ema ida bele intervensaun dala barak, la limite. Maibé prontu, ne'e esperiénsia ida ke ita-boot ninia ukun, Liuliu ita-boot Fernando Lain, hanesan prezidente ne'e, orienta fali bankada opozisaun ninia tempu. Ne'e mak ha'u protestu. Ita reze, kestaun rejimentál ne'e mak loos. Mas tuir ita-boot uza fali ita-boot podér atu intervein bankada opozisaun ninia tempu. Ne'e mak la loos. Ita-boot la'ós reprezentante de'it ba bankada governu. Ita-boot hanesan líder iha parlamentu ne'e, ne'e mak kestiona. Se hanesan opozisaun ne'e, hanesan ita-boot bankada governu karik, ami la problema, maibé hanesan líder ba órgaun soberanu, é kestionavel. Prontu, ha'u mak ne'e de'it, ita-boot simu la simu, maibé ne'e mak ha'u espresa ha'u-nia laran. Ha'u simu, mas ha'u-nia direitu mós pernah foti tiha. Proposta la'ós prezidente mak tenke hasai ha'u-nia direitu. Ita-nia memória sei fresku, tá bem? Tanba ohin durante a leitura ninguém levantou as mãos. Ha'u tenke hein ita-boot sira rejistu, não. Ne'ebé dala ida tan, senhor deputado Natalino dos Santos tem pedido ponto de ordem, ha'u husu prepara ona ho ponto de ordem iha rua tan, porque senão a gente não sai daqui, senhores deputados, por favor. Tem um minuto. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u sente ita-boot jere meza ne'e ho hela rejimentais. Iha ita debate espesialidade, kada deputadu iha direitu atu halo intervensaun. Ne'e tuir rejimentu hatete. Maibé rejimentu la hatete katak debate espesialidade ne'e reprezenta ida bankada. Tanba ida-ne'e ita-boot iha hela, ha'u hakarak halo defeza ba ita-boot, tanba ita-boot iha lejitimidade atu prezide meza para orienta iha debate espesialidade ne'e. Faz favór, kontinua nafatin, señór Prezidente, bazeia ba rejimentu. Obrigadu. Te falta pedidu pontu de orden rua, ne'ebé ha'u taka ona. Segue o senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u hanoin buat ne'ebé ha'u atu dehan mak deputadu Natalino dehan ona, atu reforsa de'it katak giaun só atribui tempu ba bankada ne'e iha debate jeneralidade. Espesialidade ne'e kompeténsia meza nian atu jere tuir giaun mak iha. Ne'ebé, hanoin ne'e sala kamar. Obrigadu. Muito obrigado, distintus deputadus. Ita hakat ba oin, tanba sei iha matéria barak. Tuirmai iha Polísia Nasionál Timor-Leste, iha proposta ida. Señora Sekretária, proposta número 16, 16A, se não estou em erro. Polícia Nacional de Timor-Leste, salários e vencimentos, 44.695.119, bens e serviços correntes, 5.345.022, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 50.470.141. Iha proposta ida, proposta 16A, títulu Polícia Nacional de Timor-Leste, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial 3.219.365, husu atu diminui 100 mil, dotação final hela 3.119.365. Tau fali mai iha títulu Sentru Nasionál de Reabilitasaun, iha programa Inkluzaun Sosiál, ne'ebé ho dotasaun inisiál 463.339, aumenta tan 100 mil, dotasaun finál 563.339. Os deputados proponentes, Nurima Ribeiro Alkatiri, José da Cruz, Helena Martins Belo, Hermenegilda Laurentina, Lídia Martins, Florentino Sinarai. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ha'u fó ba proponente ida para atu fundamenta, por favor. Obrigada, Prezidente. Muito boa tarde, Señora Prezidente, no komponente meza, Señór Primeiru-Ministru, no membrus do Governu, distintus deputadus no deputadas, buibere no maubere sira. Ami proponente sira foti inisiativa ida-ne'e ho komprensaun katak Sentru Nasionál Reabilitasaun hala'o knaar ne'ebé esensiál tebes ba sidadaun timoroan, ne'ebé depende ba sira-nia servisus fizioterapia, reabilitasaun, ekipamentu apoiu, akompañamentu espesializadu no asisténsia kontínua. Durante diskusaun ba Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2026, iha tinan kotuk, governu liuhusi Señora Ministra Finansas fó garantia katak sei buka rezolve problema insufisiénsia orsamentu ba Sentru Nasionál Reabilitasaun, no se la tau Sentru Nasionál Reabilitasaun iha risku atu hapara servisu ne'ebé nesesáriu. Infelizmente, durante audiénsia sira ho komisaun, responsavel Sentru Nasionál Reabilitasaun informa katak rekursu sira ne'ebé agora daudaun disponivel sei labele garante kontinuidade servisu hahú husi fulan Juñu 2026. Tanba la iha ona orsamentu atu selu funsionáriu nia saláriu, no katak liuhusi MSSI hato'o ona ba Ministériu Finansas, maibé seidauk iha rezultadu pozitivu ka solusaun ruma. Informasaun ida-ne'e preokupante tebes no hatudu fallansu boot tebes iha planeamentu no jestaun orsamentu nian. Tanba de'it ita rekoñese situasaun ne'e nia gravidade, tanba de'it ami rekoñese situasaun ne'e nia gravidade, maka ami deside aprezenta proposta alterasaun ida-ne'e. Mezmu ke nune'e, depois de ami hanoin kle'an liután, no ho konsiderasaun katak governu mak iha knaar ka kompeténsia prinsipál iha jestaun orsamentu, no mós responsabilidade atu garante funsionamentu Sentru Nasionál Reabilitasaun, no ho esperansa katak governu bele hetan ho urjénsia solusaun ida atu garante katak sei la iha utente ida husi Sentru Nasionál Reabilitasaun mak sei labele hetan servisu sira ne'ebé sira presiza. No depois de rona Señór Primeiru-Ministru iha sesta liubá nia esplikasaun kona-ba catering ba PNTL, atu labele prejudika rekrutamentu no formasaun ba PNTL no kria risku ba seguransa nasionál, ami deside retira proposta alterasaun ida-ne'e. Muito obrigada. Muito obrigada ba bankada da Fretilin. Retira. Ne'ebé iha lista naruk ne'e ha'u sei la fó. Porque senão, tanba rejistu naruk tebetebes, ne'ebé ita prepara ba vota, distintus deputadus, a proposta foi retirada. Ne'ebé prepara ba vota ba Polícia Nacional de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba, desculpa, o orçamento da Polícia Nacional de Timor-Leste, a favor 43, contra 0, abstenção 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba oin, ne'e mós proposta la iha. Temos quatro instituições, mas tem que ser lido. Sim, senhor Primeiro-Ministro, tem a palavra, por favor. Obrigadu ba deputada Norina, hodi hasai tiha. O Ministra Finansas já me promete katak sei haree ho Funsaun Públika, haree problema sira funsionáriu sira ne'ebá, no mós, iha mós problema sei hala'o nafatin renovasaun ba iha fatin ne'ebá. Obrigadu barak. Muito obrigado, senhor Primeiro-Ministro. Ha'u hanoin ezemplu mak Parlamentu ita foin halo rampa. Tanba ita-nia edifísiu kan antigu. Ne'ebé ita foin mak halo rampa ba ita-nia defisiente sira. É um dos meios ita sensivel ba ita-nia defisiente sira. Tuirmai, distintus deputadus, iha Ministério do Petróleo não tem propostas, Ministério Solidariedade Social, Ministério Juventude, Ministério do Planeamento e Investimento não tem propostas, ne'ebé ha'u fó tempu ba señora sekretária para proceder à leitura. Ministério do Petróleo e Recursos Minerais, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, 250.111.411, transferências públicas, 25.800.000, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 279.263.355. Ba iha Ministériu Solidariedade, Ministério da Solidariedade Social e Inclusão, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 7.753.387, transferências públicas, 11.577.838, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 24.262.440. Tuirmai, Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 2.041.033, transferências públicas, 6.099.832, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 11.723.771. Ministério do Planeamento e Investimento Estratégico, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 1.699.095, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 4.281.380. Obrigada, Presidente. Muitíssimo obrigada, senhora secretária. Já tenho aqui registado, mas iha pedidu pontu de ordem, senhora deputada Olinda Guterres. Di'ak, obrigada, senhora Prezidente. Ha'u-nia pontu de ordem, ha'u hakarak husu. Proposta hirak sira ne'ebé maka seidauk lee, balu lee liu ona, seidauk lee, di'ak liu retira hotu kedas para ita bele fokus ba iha votasaun. Perde tempu. Ha'u rasik mós prepara ona proposta ne'e, mak lakohi hatama, tama lakohi halo moe an. Ha'u mós ema opozisaun, ha'u mós halo, maibé ha'u lakohi halo moe an. Di'ak liu retira hotu kedas, señór Prezidente. Lee dala ida, sekretáriu, señór sekretáriu, lee dala ida, retira hotu kedas, para ita fokus ba vota. Iha ministériu ida ne'ebé ninia vez, prontu, ita vota. Ne'e pontu de ordem mós iha, intervensaun mós iha, dehan proposta la iha, ita vota. Agora proposta la iha mós ita vota, fó nafatin mai ami komentáriu ne'e. Obrigada, señora Prezidente. Muito obrigada. Iha meza observa sala, señora deputada, ho respeitu tomak. Ha'u lakohi halo hanesan uluk halo mai ha'u. Ne'e mak ha'u sei la revenge ou balas dendam. Mas ha'u fó hanoin katak a mesa tem toda a competência para dirigir. Os protestos é muito normal iha Parlamentu. Ne'ebé ha'u fó kedas tempu ba señór deputadu José da Cruz para pedir esklaresimentu, halo favór. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia pedidu esklaresimentu ne'e ba señór Ministru MPRM, MPE, ou Ministru Obras Públikas mós. Iha audiénsia públika, kuandu ha'u husu ba señór Ministru Rekursus Minerais nian, kona-ba mekanizmu implementasaun subsídiu 42 milhões ne'e, halo nu'usá? Porque subsídiu ne'e tenke oferese hotu ba sidadaun hotu ka, ou oferese de'it ba komunidade sira ne'ebé konsidera vulneravel? Ita presiza hetan esplikasaun di'ak, para nune'e povu, públiku bele hatene subsídiu ne'e ninia mekanizmu implementasaun ne'e la'o halo nu'usá. Ba to'o munisípiu la'o halo nu'usá. Iha nivel kapitál la'o halo nu'usá. Tanba subsídiu ba públiku. Entaun presiza hetan esplikasaun kona-ba ida-ne'e. Enkuantu iha audiénsia públika husu ba señór ministru, señór ministru dehan fali ne'e bele servisu hamutuk ho polísia para atu bele kontrola, autoridade munisípiu sira para bele kontrola. Maibé mekanizmu ba implementasaun subsídiu ne'e la'o halo nu'usá? Kareta hotu-hotu bele ba enxe de'it ka, ou komunidade agrikultór sira de'it mak bele hetan ka? Presiza hetan esplikasaun ida-ne'e. Ho ida-ne'e ha'u hakarak husu mós, señór ministru. Liga ho ha'u-nia intervensaun sira audiénsia. Ha'u husu kona-ba tanba saida maka governu ne'ebé mak iha autoridade plenamente, maibé iha problema kuandu ita hasoru ona situasaun husi Médiu Oriente, Mina folin ne'e kompañia mak hasai uluk. Tanba saida mak kompañia la iha, governu la iha podér para atu kontrola katak bainhira kompañia ida hasai ne'e, tenke rona mós husi Estadu. Ida-ne'e mak ita hakarak husu esklaresimentu para povu bele hatene. Labele uza de'it podér, depois dehan katak ikus mai ita estabiliza ho dekretu ida. Depois Diresaun Nasionál Transporte Terrestres fó ameasa atu fó sansaun tan ba ita-nia populasaun, komunidade sira ne'ebé mak iha transporte. Bainhira kuandu sira hasai tarifa, sansaun mak sira tenke hetan 45 dólar. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hetan esplikasaun. Obrigadu barak, Señora Prezidente. De seguida, o senhor deputado Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente. Ha'u tuir loloos ohin foti liman atu ko'alia ministériu ne'ebé ultrapasa tiha ona. Ba iha ministériu ida-ne'e ha'u la iha objesaun. Tuir loloos ne'e ba kotuk uitoan, maibé komu ita lalais liu. Ne'ebé ha'u la iha komentáriu tan ba ida-ne'e, maibé se bele karik be ita komprende katak be orsamentu retifikativu ne'e ho karakter urjénsia. Maibé hodi mai Parlamentu ne'e atu debate. Se mai para deputadu sira turno de'it para hein buat loos de'it, di'ak liu governu lalika lori mai mós di'ak. Ita-boot sira jere de'it iha governu, iha ita-boot sira-nia governasaun nia laran, ezekuta de'it. Sá tan deputadu sira balun tan la hatene nia papél durante deputadu. Se mai para tuur ezije vota de'it. Ida-ne'e mak ita bele hatene katak dehan órgaun ida-ne'e de vez em quando ita halele ba buat ida maioria minoria oan de'it, koitadu. Ne'ebé maioria mak hanehan hela de'it bele buat ida. De vez em quando ami-nia hanoin iha buat ruma para atu hato'o mós, meza mós de vez em quando la fó. Ami rejistu antes mós dala la fó. Ami rejistu ikus mós la fó, sala hela de'it, ami hein loos de'it, hein loos de'it rezultadu ne'e. Dala de vez em quando karakter urjénsia ne'e sistema Timor-Leste ne'e, señór Primeiru-Ministru. Maski ho karakter urjénsia, maibé de vez em quando implementasaun ne'e fora husi karakter urjénsia. Ida-ne'e mak ita presiza atu debate. Maibé polítika mak hanesan ne'e, Timor-Leste nia polítika mak hanesan ne'e. Maioria ne'e sempre iha leten hela de'it. De vez em quando ezekusaun ba fila fali hakarak ne'e, de vez em quando ita bele dehan katak dehan lentu demais. Maski ho karakter urjénsia. Obrigadu. De seguida, a senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u mós, em princípio, iha dúvidas hanesan ho deputadu José da Cruz nian, tanba iha audiénsia públika ami la hetan resposta kona-ba implementasaun husi subsídiu 42 milhões ba reforsu husi osan retifikativu ida-ne'e. Ha'u hakarak fó mós dadus husi país lima husi ASEAN nian, ne'ebé mak sira hetan ona subsídiu husi Estadu, hanesan Brunei Darussalam, sira hetan subsídiu husi governu, sira-nia presu diesel ne'e, gasóil ne'e sira kontrola 0,19 centavos to'o 0,33 centavos. Indonézia, Pertalite, solar, 0,56 e gasolina, 0,38 centavos. Malázia, RON 65, hetan subsídiu, diesel ne'e 0,44 centavos e gasolina 0,99 centavos. Tailándia, sira-nia gasóil, sira-nia subsídiu ne'e hamenus ona tanba sira-nia osan ba mina nian hetan défise. Nune'e mak sira-nia presu ba gasóil 95, diesel ne'e 10,2 dólares, depois gasolina mak 0,96 to'o 1,24 centavos. Singapura mós hanesan, sira la iha subsídiu, nune'e mak sira-nia mina ne'e presu aas uitoan, 2,14 gasóil, gasolina 2,48. Timor-Leste, ita iha presu ne'e maka gasolina 1,45 e gasóil 1,65. Agora, ita ho subsídiu 42 milhões ne'e, ita-nia atribuisaun ka distribuisaun ba povu vulneravel sira atu bele hetan subsídiu ne'e, ita sei limita to'o presu hira? Ka I ema sei tau iha presu limite másimu ida hanesan ita-boot sira hatuur iha dekretu-lei ne'ebé maka foin daudaun Konsellu Ministru aprova ona. Ita ne'e, ita ninia be presu kombustivel loloos ne'e ita atu hatuur an iha ne'ebé, depois de ita fó subsídiu ba kompañia sira, ne'e ida. Ida seluk, sobre seguransa energétika, ho ita-nia medidas ne'ebé ita tau 174,3 milhões de rezerva kombustivel ba 9 meses, ida-ne'e ita bele asegura ona. Mas depois ida-ne'e saida mak ita halo? Enkuantu osan ida-ne'e ita tau, sosa supply ba kombustivel, ita sei boleia hela sentru armazenamentu ne'ebé maka fasilidade ne'e husi kompañia privadu nian. Iha oitavu governu liubá halo ona site selection study ne'ebé maka Metinaro sai hanesan referénsia atu harii sentru armazenamentu ka petroleum import terminal. Agora, horibainhira ministru deklara dehan sei halo fali estudus foun ba objetivu hanesan iha Suai. Estudus acima de estudos. Bainhira mak estudus ne'e realiza no bainhira mak ita sei iha independénsia iha seguransa energétika iha futuru? Obrigada. Espera. Senhores deputados, ohin ha'u hatete la iha propostas, ha'u fó ba bankada ida ema ida. Iha ne'e sei iha señór deputadu Florentino, señór deputadu António Verdial i a senhora deputada Cedeliza. Ne'ebé se ha'u konsistente, ha'u sei fó ba deputada Cedeliza, deputadu na'in-rua ha'u la fó ona. Pode ser? Entaun, ikus ha'u fó ba senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u hakarak ko'alia númeru balu, ita hakarak ka lakohi, ita tenke onestu katak Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais sira mós kontribui ba orsamentu retifikativu ne'e ho valór 25 milhões, ne'ebé mak sira foti husi sira-nia transferénsias públika. Ami Komisaun C ho Komisaun D, ami halo audiénsia konjunta iha sala plenária ida-ne'e. Ministru nia esplikasaun ne'e detalles por detalles, tintin por tintin. Até sira dehan hanesan ne'e, Prezidente, di'ak liu haruka para de'it ona tanba ministru esplika ne'e naruk demais liután. Agora ita komprende, ita aproveita antena, entaun ita mai husu, ita ha'u hanoin katak ita akompaña hotu iha jeneralidade, mós ministru esplika tiha ona. Agora espesialidade la iha proposta, mai husu tan, ha'u la hatene. Ita-nia headset mak la di'ak ou ita-nia komprensaun maka menus uitoan ne'ebé ita mai husu nafatin pergunta ne'ebé mak hanesan. Klaru, ita tau iha osan ba mina ne'e, ita tau iha rezerva kombustivel, mós ita tau hanesan subsídiu ba presu kombustivel. Esplikasaun ida detalles mak ita husu nafatin ne'e, ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu ita bá rona de'it gravasaun ida ne'ebé mak wainhira ami halo audiénsia ne'e halo hela gravasaun, duké ita gasta tempu demais. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigada barak, Prezidente. Muito obrigada, senhora deputada, pela sugestão, mas cabe ao Governo, se quiser responder. Ne'ebé distintos deputados, já fez a intervenção, pede mais pedido ponto de ordem, não. Tanba ne'e pedidos de explicação, ne'ebé ha'u la fó ona, señór deputadu. Ha'u fó ba governu para atu responde, fokus iha orsamentu retifikativu ne'e. Obrigadu. 42 milhões ne'ebé atu ajuda estabiliza presu ba kompradores. Ida-ne'e previzaun ida, previzaun ida atu selu kompañia sira ne'ebé fa'an daudaun. Tanba ne'e mós iha kontrole presu ne'ebé fó tiha ona iha dekretu-lei ne'e, se tuir, sé de'it maka sosa liu valór ne'ebé ami tau ne'e ba kesar, kesar polísia, kesar hodi ita aplika sansaun ruma ba kompañia sira-ne'e. Ne'ebé kompara ho situasaun intervensaun do Estadu iha Indonézia, Malázia, Brunei, apalagi, amalagi, ne'e komparasaun ne'ebé di'ak tanba iha primeiru dia, husi kedas ita-boot sira dehan katak fundu ne'e dook atu mate, Untuk apa kita hanoin fali ba krize ida ke la mosu ida, krize boot liu mak ita iha ne'e ne'e, governu halo funu hasoru povu, buat sira-ne'e hotu ne'ebé 42 milhões ne'e previzaun ida para, previzaun tuir konsumu anuál ne'ebé hetan husi relatóriu sira, husi Ministériu de Petróleo e Recursos Minerais, hetan tiha ona ne'e mak halo kálkulu sira-ne'e hotu. La'ós atu fahe hanesan fahe sesta bázika sira. Obrigadu. Ne'ebé distintus deputadus, ida-ne'e mak resposta do governu, ita prepara ba vota ba Ministério do Petróleo e Recursos Minerais. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba MPRM ninia orsamentu: a favor 42, contra 1, abstenção 22. Hodi nune'e o orsamentu pasa. Ita hakat ba Ministériu, espera, deixa eu ver. Ministério Solidariedade Social e Inclusão. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba MSSI nia orsamentu: a favor 42, contra 1, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba MGDAC nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e o orsamentu pasa. Ita hakat ba oin Ministério do Planeamento e Investimento Estratégico. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba MPE nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Procurador-Geral da República. Tem uma proposta, senhora secretária? Procede à leitura, ainda não. Tribunais? Pera, pera, pera. 33. Os tribunais. A senhora secretária. Deskulpa, kolega. Tribunais, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, mantém, transferências públicas, mantém, capital menor, mantém, capital de desenvolvimento, mantém, valor total, mantém. Obrigada, Presidente. Yeah, ohin foi por lapso, senhores deputados, não foi lido os tribunais. Ne'ebé, komu la iha mudansa, prepara ba vota. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Da votasaun ba orsamentu dos tribunais: a favor 42, contra 1, abstenção 22. Ne'ebé o orsamentu mantém, pasa. Ita hakat ba PGR, Procuradoria-Geral da República. Ne'ebé, senhora secretária, por favor, procede à leitura. iha Procuradoria Geral da República, iha proposta ida, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas mantein, capital menor, 780.806 dólares, capital de desenvolvimento mantein, total 7.030.175. Proposta número 11. Proposta número 11, títulu Procuradoria Geral da República, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, kategoria capital menor. Dotasaun inisiál 788.750, husu atu foti 3.944 dólares, dotasaun finál hela 607.530. Foti husi títulu Fundo das Infraestruturas, Programa Estradas e Pontes, kategoria Capital de Desenvolvimento, ho dotasaun inisiál 8.238.473, husu atu hasai 3.944, dotasaun finál 8.234.529. O deputado proponente, Joaquim dos Santos Boraluli. Obrigada. Ha'u fó kedas tempu ba proponente, ha'u favór. Obrigadu, Prezidente. Em princípio, hanoin atu asegura orsamentu orijinál 2026 para labele iha problema iha ezekusaun PGR nian i audiénsias públikas. Mas depois de observa situasaun debate loron hirak liubá, resposta governu nian mós ne'ebé justifika di'ak liu ha'u retira proposta ida. Obrigadu. Muito obrigado. Distintus deputadus, ne'ebé o tempo também está quase a acabar para tuku ida, ha'u hanoin komu retira. Iha ona deputadu ida ne'e mak atu rejista, ne'ebé ha'u la hatene se deputadu Luís ainda quer falar? Proposta retira, vamos retira, Prezidente. Ok, muito obrigado. Distintus deputadus, ba PGR nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu de PGR: a favor 42, contra 1, abstenção 22, nune'e orsamentu pasa. Distintus deputadus, podemos estender um bocadinho, ha'u pretende tuku ida ita para, mas, entretantu, se para, ita prepara. Sin, mas ha'u ho sekretária mós kasian, ne'ebé faltam 3, 2 minutos para tuku ida, ita break ba almosu, ha'u husu para ita fila tuku 3 on time. Para ita hodi bele hala'o ita-nia servisu to'o remata. Muito obrigado, bom almoço para todos.